ជំរឿនពរញោមជំរឿនពរញោមប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាអ្នកចូលរួមមើលសូមធ្វើការគោរពចំពោះលោកម្ចាស់ថេរៈគ្រប់អង្គអ្នកចូលរួមមើលផង អឺជាស្រ័យញោមប្រុសស្រីអ្នកចូលរួមមើលការឡាយញោមទទួលសលេងបានល្អណាស់ញោមជួយខមមិនប្រាប់តិចស្មារតីភាពនឹងជជែក លើកហេតុលើកផល និយាយរឿងដាក់បិណ្ឌនិយាយរឿងប្រែតនឹងទេចោះព្រោះយើងដល់រដូវដាក់បិណ្ឌហើយតាមពិតទៅធ្លាប់ឡាយនិយាយច្រើនដងដែរតែតោងរឿងហ្នឹងប៉ុន្តែអ្នកស្ដាប់មិនស្មាំស្មើទេគាត់ទើបតែស្ដាប់ថ្មីអញ្ចឹងណាដល់ពេលយើងក៏និយាយបន្ថែមទៅសម្រាប់ញោមអ្នកបានយល់ដឹងអំពីរឿងហ្នឹងញោមអាចសួរនាំក្នុងន័យផ្សេងទៀតបានអញ្ចឹងណា តែការនិយាយបោះថ្មនេះប៉ងទៅលើញោមដែលពុំតាន់បានដឹងរឿងឡើយនឹងប្រសិនបើអត់មានអ្នកនិយាយហើយយើងនាំគ្នាធ្វើខុសទៅអានឹងវាពិបាកដែរມັນគួរបន្ទោសបរិស័ទតែម្យ៉ាងទេប៉ុន្តែប្រសិនបើមានអ្នកនិយាយអ្នកបញ្យលប្រាប់ហើយមិនស្ដាប់មិនពិចារណាទៀតនៅតែប្រព្រឹត្តខុសទៀតអានឹងមិនដឹងធ្វើម៉េចណាវាគួរតែបន្ទោសដែរ រ៉ានប៉ញោមរាំងសៃចូលមើលដែរចាំមើលញោមចូលមើលបានច្រើនតិចចាំឡាយនិយាយញោមអាចសួរនរបានណាញោមប៉ុន្តែការសួរបោះញោមចាំអាត្មាឡាយនិយាយធានបតនឹងបានច្រើនតិចសិនសួរភ្លាមភ្លាមមិនបានបកស្រាយទេលោកគ្រូថ្នាក់កណាកាន់វេនមានកូនសិស្សមកចូលរួមច្រើនដែរនិមន្តលោកគ្រូមកសំដែងធម៌ផង ចិលទៅម្ល៉េះតាមការឡាយហ្នឹងហើយបើសិនបើពួកគេត្រូវការស្ដាប់ពីប្រធានបទអីស្នើមកបានធ្វើការឡាយស្ដាប់ដោយចំពោះពិបាកធ្វើដំណើរណាវាមិនស្រួលទេទៅសេវារៀបកណាសុខភាពមិនសូវល្អទេដើរទៅដើរមកងាប់ឆាប់ដែរសពថ្ងៃគេមានប្រព័ន្ធទំនើបបោះគេហើយយើងអាចតាក់ទៅគ្នាបានតាអញ្ចឹងធ្វើការឡាយឬក្រុមឬមួយក៏ ឡាយចូលស្ដាប់ចឹងណាដូចខ្ជិលទៅតតតណាញោមអាចសួរនរបានណាញោមខ្ញុំអាចសួរនរបានឥឡូវចេះចោះសួរពីឥឡូវហ្នឹងក៏បានដែរអាត្មានឹងជជែកទៅផងហើយក៏ឆ្លៀតមើលសំណួរបងញោមផងចង់បង្ហើយក្រោយចង់និយាយអំពីផ្នត់គំនិតខ្មែរតាក់ទងនឹងវប្បធម៌បន្តិចប៉ុន្តែពេលនេះយើងនិយាយរឿងដាក់បិណ្ឌសិនណាញោម ត្បូងដៃអាត្មាចង់បញ្យលញោមតាក់ទងរឿងពាក្យភាសាសិនការយល់អំពីភាសាធ្វើយើងយល់អត្ថន័យញោមពីតាក់ទងគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានជាមានពាក្យមួយដែលគេចំណាំនិយាយថាបើយើងត្រូវការយល់ពុទ្ធដីកាស្អីពុទ្ធដីកាពាក្យព្រះអានឹងខ្មែរណាពុទ្ធដីកានឹងវាស្រដៀងបាលីបើយើងត្រូវការយល់ពុទ្ធដីកាឬពាក្យសម្ដីព្រះមេរៀនព្រះការបានយល់នៅអត្ថ ទៅតាមរយៈការយល់នៅភាសាបាលីមានឧបការៈច្រើនបំផុតនេះជារឿងប៉ិនណាញោមនិយាយបែបហ្នឹងមិនមែនបានន័យថាចុះបើមានន័យថាអ្នកមិនរៀនបាលីនឹងគ្មានសិទ្ធិយល់ធម៌គ្មានសិទ្ធិដឹងធម៌យល់ធម៌ពណ៌ត្រូវស្អីមិនអញ្ចឹងទេគ្រាន់ចង់និយាយថាប្រសិនបើបណ្ដាបុគ្គលពីរនាក់មានការរៀនសូត្រវឹកហាត់ប្រហែលតែគ្នាប៉ុន្តែមានមកខាងហ្នឹងបានប្រៀបខាងភាសាបាលី យើងត្រូវបើត្រូវនៅយើងប្រៀបធៀបរបស់ពីរយើងឲ្យវាស្មើគ្នាទៅមុខមិនយើងទៅនិយាយថាមើលឃើញញោមនោះគាត់យល់ធម៌គាត់គ្រូវិបស្សនាគាត់មិនចេះបាលីផងមើលលោកគាត់បួសហើយនោះរៀនបាលីកូននេះនោះគ្មានបានកាយផងអត់ប្រៀបធៀបអញ្ចឹងឯងអត់ស្មើអត់ទៅប្រៀបធៀបបែបហ្នឹងឯងកាលណាយើងប្រៀបធៀបឲ្យឃើញថាវាមានប្រៀបវាមានប្រយោជន៍អត់យើងយករបស់ពីរមកស្មើគ្នាចេះប្រសិនបើបុគ្គលពីររូប រៀនដូចគ្នាស្ដាប់ដូចគ្នាពិចារណាដូចគ្នាឬថាបដិបត្តិដូចគ្នាប៉ុន្តែមានម្នាក់ហ្នឹងមានប្រៀបខាងភាសាបាលីមុខជាម្ខាងហ្នឹងហើយដែលបានយល់អត្ថពលនៃការច្បាស់លាស់ជាងម្ខាងទៀតដើម្បីឲ្យញោមបានច្បាស់លាស់ទៅក្នុងរឿងហ្នឹងអាត្មានឹងនិយាយតាមនៃភាសាបន្តិចតើវាមានប្រយោជន៍យ៉ាងម៉េចឧទាហរណ៍ដូច ឥឡូវចាំចូលវិញក្រោយតើអាត្មាពន្យល់ពាក្យដាក់បិណ្ឌនឹងដំបងចាស់តាមពិតទៅណាញោម
nhôm ta mới toàn á, atman nó dây bị đau bị ơi màu, tá, tầm nào đam tông, đam chom để nòm miên ca đã bẩn nó vừa chẳng mệt, sợ máy bột tất cả, bột tra đằng hai phim on anh cút, tập bóng đáy này nhung, cầm cột po các bài tầng nề ran chơi ria, nơi đầm bòn ở ruộng về lia xin nà đi cùng với nó, có tiền thì nó mệt dương nên tới pi pòn pram rồi, học sập bay cho nằm mồn. Học sợ bay học sợ buồn. Bộ phụt ta đang hơi ta mong anh tì. Ta đang hơi phía mà nhúc. Chầm nay phía sai sợ phẩm buồn thằng ngày. Bùng miên tiệ tương cho môi nạ sợ ấy tưởng ồ. Bạn sai sợ phẩm buồn thằng ngày nâng ta thua ấy huynh. Cả ta phẩm phẩm sạp đà nhìn chú lấy. Bộ sai sợ phẩm buồn thằng ngày phẩm sạp đà nâng ngày. Mà sạp đà ta bông nâng ta bà chà nà bị thua. Mà sạp đà ta bông ta bà chà nà ta nè ta bà chà nà ta nô. Cả truột mê riêng, nhóm dù lấy, truột mê riêng. Miền bê khá truột mê riêng này bà ông ta đang hỏi. Miền bê khá chẳng này bên bờ thằng ngày nó truột mơ đi sai sát. Ta cua chùi nà mùn, chùi nà cao ở nà khá là để cua chùi bàn à nàm, cua chùi bàn chẳng hết á. Ta sát để ai cua chùi bàn nó hay chỉ miền bà màn. Ai thì dì bàn tha này nhóm, ai thì dì bàn tha. Bà màn chỉ bì bòn, pram rồi, học sập nàm chiếc mùn đúng không? Nơi ai côn bố nó của bốt bán truột mơ làm phí bụi dương ở lâu nha. Sau bây giờ bụi dương nó còn nâng xâm nảy nhiên bóng phá đẹp đẹp. Bạn ta nâng lùm đạp nào vậy? Nâng lùm đạp ảnh dạp bóng phót. Cả ta lùm đạp bạ tệ bà mẹ bố côn. Bố côn đẹp bố chúi bán miễn buồn. Thì mỗi ổ khẽ đầy tài nhu ta ơi ổ khẽ đầy tài nhu miễn thế lâu. Nên để còn bố bố thua sang khai bác sạp trả đăng chế bà đoàn cả đá là bốc nước miễn tế tế. Dương này ăn bậy đọ mà rồi chọp trên cùng đăng tên nào phòng. Ấy nó còn một bộ tâm này mà phê lệnh đúng nè. Cứ thả càng thần xo mô với bình lên nhá chăm là bà tọa tích mô bà ông. Khá ta ốc hết đi tàn nhủ. Ủa bắt đây. Đó về mà bộ tiết cái hào thả vị bà chạy tàn nhủ. Vị bà chạy tàn nhủ nâng thì dì sử dụng áp thả. Mà rồng bị ốc hết đi tàn nhủ tích. Tiêm tia ca phần dô lông tràn tích. Chẳng hả nè. À bởi dương bà thiệp thả là ngôn chát trong dây thả. Lùm đạp bà nhá nâng tiếp chiếng ốc hết đi tàn nhủ tích. Còn ta vì bố dương dương chẳng ai. Bố kế của ta đang tựa hỏi. Ở hẳn lên nha là cái này. Đó bê châu lùng đạp bộ côn. Thì bây cả ta nê dạ bộ côn. Nê dạ bộ côn lông bộ nè riêng nè sốt nè sạp nè vật. Hát bà chỉ vật nâng đọc mà phê chân nam rưu tham mà chỉ vật. Tớp nâng ai bò thoa trời bàn. Hai bước xua tha ta nê dạ bộ côn. Sắp thằng ai nâng miên ớt mà hiền trả lời thế. Bố dương vừa mặt đăng vì kế vừa mặt đăng vì dưỡng. Và nó bởi tam kêu phần nè đại ta đang chạm vì sao ta tới gót khơi máy bơm mưa bơm khơi phong mà giang ai vợ miền tây tập hiệp mưa mà giang tiết bảo sơn mưa đòi nay nay đòi nay tầm roi đến lục bạc non bạc đại giạt máu cùng bơm chèn cùng đằng đời nằm khơi cho nó đập về bộ cột bộ tị bốn đấy rồi sạp cứ bộ dương nè cùng miền sơn ta đang non pel bảy bòn bên bàn tay rò ca riêng sâu rò ca sập xa mì riêng bò pre năng chiên đi xài chịu bạn đi xài mền đi xài gì chiếu ô pan đi xài đàn nó mới can đi xài nhà tròn cái lái nó bị dồn thế nhá bị dồn phía xa thì nhà khác mình dồn thì chắc mà tham thảo nè riêng phía xa mà lấy miền ô bạc cả chả nhôm dồn bị tha ô pan đi xài năng đi xài thì bà vùng có chọn tất chạm bật bình phụ dân từ từ bộc tiệt là năng chliệt châu nạn tịch ô pan đi xài cửa vay để dân xóm này nhôm à vay để dân xóm năng nỉn tịch nùng tịch nỉn tịch nùng tịch lúc na là hốt đó cả phép toát chấm nền môi à phép toát chấm nền bạc cọt đó dân khá đi xài à ca dân xóm đồm đã bàn phép toát chấm nền làng bạc cọt nó khá ta ốp bạc đi xài nhưng vì ca rên sâu vì ca bạc đi bạc vì ca xây dạy bao dương ta nền tích ta nông tích đạp kê phong ấy phong đó khá ta ốp bạc đi xài đó phê là tập hò lại bàn màu cái bộ phút trạng đăng tới mơ khơi nhảy anh ấy là mông chùi bán là viên xóm màu cháu nè mà anh ta chui tê sâu này ná vì tôi dương miền cực xâm lập ở chui đá vì chắc là nhóm đôi kênh dây thà côn khmai nè sân hà chết vì mên miền anh ta mà đoàn thế vì sao ta miền bùi bảo vệ dàng đáy chắc bạn thì miền bị than bùi nè sân hà chết cứ nè sân hà chết bùi ở ọt bà giói cứ ọt bà giói nằm bà đời nhóm bạn kênh dây bà đường bùi nhóm vì mơ bị cực bảo vệ đây chắc bạn đây thà côn là bọn nè sân hà chết nè ai chui chết bán của mên cực nè đây tại mình bạn để sai nè châu rùm thì còn tại vì mình cực nè thì để xa vì tiện tông bụi viện trẻ để bụi luôn nó lên đắng á bụi xa thì là nạ rọt bụi ta lan chiên để bụi cào mà bụi định đang tha mạch
phụ ruồi ruồi tụt hiền thơ ấy giống nè cái miền bị bằng áp khmai mùi cái thang khmai sập ngày nó mình bên khmai bị bốn tiền tê rồi khmai bị bốn nước sắt tập bụi nè kha han miền rừng miền rào nó can đau can lùng bền can ấy nó chân tới chỗ bằng hoa bàn tay đời này mình sờ sờ cái này chân coi rồi tới cái thứ ba phía bên bị ai bị chặt lo phong tới cũng sắp ở từ đã bị sờ bụi dương đi cứ sờ bụi nè buồn không tụt miền rừng miền rau mình buột đầy nếu để rốt châu prey của sách xoal màu bằng đằng màu nhà bạn thì cái tháp bụi nhà sân hà chết có là bật khả mai nó bị ổ bạc rồi và nửa xoal rì rồng cái tích này cho mình khơi dương dạ bạn dây kia lúc nào vì chỗ đầy bụi chẳng đáy à lời bình vệ chẳng ngày nông rừng nó ngay thamai chồng dây tha à vấy đầy bụi cô sân xóm xóm thừa viên tình sẽ đạp bạc đánh giặt phong sẽ đạp lục tê sân hà phong mưu sập hơi chà nà khuôn anh phong dục tục dục sọc đại tu bàn nông phiệp ba dựa bò nâng màu với phiệp ở trên dư gầm nết tu sanh nạ phong vật hạt luôn được nông vị thi sa ma thị pa sanh nạ phong bài nông cái hai ta ôp bạn đi xài đào bèo vây đại bàn mau chỉ phai chỉ cá nó là bạc cọt nông rừng ấy mùi nó cái hai ta đi xài này nhom giang bèo đại bộ tự ta tự prau sát đó ông bèn truột mờ men truột mờ ôp bạn đi xài ông truột mờ đi xài tụt mơ xài ra nó ta nó xóm ấy mò xóm ấy mò để chuối nó chuối mơ sạch đại miền đi xài nhầm vô đấy bản tay sạch nó thọp miền ổ bạc đi xài mò ổ bạc đi xài nó cứ vậy để thọp xóm bị môn mò phía xa bà lấy nó bị đạch bị khí điện chẳng miền đã khá là mình vô là ổ bạc đi xài nó trong dây ta vậy để miền nó bè lấy nó mến nè cứ vậy để xóm mò đại chỉ hai nó miền phiệp chùm đi nó bè lấy nó cả ổ bạc đi xài đó bè miền nó bè lấy cả đi xài nhưng dừng bà bị thay đi xài thì nào giờ ổ thô được khmer mà nè vì cho nó mơ giúp hơn à khá mình khá là vì cho nó lên cái tóc bà ta lên làn khá mình khá là vì cho nó cần tôi được sạp vì khá là vì cho nó lên đây khá là vì một xóm rừng xì để xa ca bằng riêng bỏ mày ơi vì phong tất áo bộ bạn đi sai về đôi khi nha đọc bê vì thông lắng đi sai về đôi khi nha con kê nè riêng bôi kê nè riêng cái cho nó riêng đôi ta cái đạ rương riêng cái đồng khang ca nghe khang bình chi khang ạ tra khang lê khang gần nật ấy chẳng hả khang cầm hôn khang prà cả ba là ai nó khang prà cả lang bài ôi với mấy lên ta là bò cả tóc ta lên ta đầy lên bay lọc bay lò nó thòng là ông cần có miền ấy như lái và viên xòm tàn chóng và về mấy cái xòm chặt bị chặt sập hứ thòng là với chục niên khang prà cả ba khang rộp xì rộp ấy giống đó nè à nó cái hai thanh đi xài đào về và bột tra đằng hai phim để bầu nắng và ông mà này anh cốt bà phê chùm nuôn mùa tất bằng bờ tháng ấy nóng ca trốn mơ đi sai mà trốn mơ nữa nè bóng bán khơi sát lô tầng ốc nóng sọ con là chạc và nặng biên chùm nuôn của mà ai chùi bán rôm trang phụ dương nó phê lâu phong này nhau bà để dây ẩm phê phép ở chạc bà bộ phốt vĩnh đời này là cái tăng xa nhớ bà bộ bán khơi thả tá lưu khăn ông bật tích mai dương nữa sát đầy là mồm dàng hậu nó của ai mà trầm chế đạt là khăn ông mê riêng bà ổng nó ăn vọt thơ khăn từ tam nóng biên bà đăng đọc và đăng tiết đấy đăng đọc và đăng tiết cất đọc bộ dương tiền để dương mình toàn đăng này nà mà nụ đại hai thập bộ nó nghiêm trọng à dương toàn đăng rương xây và nó cất tục ở dương này là việc đồn tà dương cất đồn cất rương đầy cất rương thli ở dương chốc á đổi bởi địa chia mai dương xong mai anh đi cùng này dùng bà răng ông sức chất thư chút thư li ở kê vai cả ba phong ấy phong cao bà răng cao ấy đang thả thơ chẳng may cầm oi tại bạt đây khai à con khai cắt cày mò về mình đang rồi na rùa mò phơi sạp thay anh yun chạy chỉ pì chẳng ta về rùa chẳng may và ông đang để dương toàn đang rương vẫn còn cất mò dương lại nữa prà cả cất mò nằm bay dương lại đặc chất bảo bộ nó cất tăng pìประมาณ pì pòn chăn nằm ta sạt na khá mày đến bảo ông tự đo lại na khá cứ đang rương chẳng à nó mà tết từ cha na bị thòm nó mà tết từ rương đi rương luôn say say bảo ông nó mà tết chúng nuốt sai sắp bẩm bờ thay ắt miền phơi thế chấm bôi nông nô lộ ắt tẹt tàu ắt gì đâu nà thế đào về phật tam pi nông máu chập đám mà nè sắc cam bập bẹp chập đám trên máu cả tá anh ta tha cột nông chui nà cái môn đào về bị chà nà tới khơi tham môn nông bàn tra đằng chìa bộ bột nông scroll tạ bỏ pi nè chấm bôi uru chấm bôi u tạ tạ bỏ hay nông tạ bỏ chmua
cụ ta cả ta bó hay nâng xây thế này ý, mình có phải chứ một quạt chẳng một bật lây quạt quạt tăng phê nè nâng thật lập miền ô bà ca rạ lời bà ông bê đề bà ông toàn thật đang bừng riêng vì thi chẳng ra chiên lô cây thòm nà chẳng nè xa mạ bạc thòm nà chẳng bạp vì thi ngùi bạp vì thi xâm lăng nì mật cà mạ than đấy chẳng bà nguyên mên chê mê riêng thật đang thế vì chê mê riêng thòm nà vì xay lô cây chẳng nè và nó bảo đằng côn đệ tầng pi nó người ta tầm bom chui ba nào bồ đệ tầng pi nó miền tập bạ chà la đại chà nam bơ sân từ chui sân và nó về chà nam bơ tới đằng tháo còn sạp bà đài hay sạp nó từ ca nó nói sai nhảy phục với nó ở miền sao tạo miền thời chị không đáp sạp tê à đang nhậu một bạ vô nó chơi lần dây chui bán đây chẳng à tròn còn lại nó cua cận tinh này nhung bỏ bột oa cha bỏ pon đóng á chui mà nô đây ở miền thời chị ở cho bờ mà nô miền thời chị mình sạp ta xem mà này ở trong bộ phận miền sơn mạn tập hiệp ở cha và nóng nằm còn thà bị khổ thầm mà đa trọc mày giờ người lâu dương thấy lục ông nô bậc cai ở cha đó là và hai tập bộ phận nữa chui mà nô để ở tự chi ở má này pro ca chui tới tam để dạ ca sắp tam mà cho bà mà nô miền tự chi đai bàn tay tự chi nóng đôi tự ở được tự chi cô chẳng nè à bậc cô tôi bị chết tự sắp tới mình vô là mình đang tham mất vì sắp nạt đai bên mình vô lời và là bờ đồ dây thì họ sắp ấy xóa nó thơm mạch thôi công thá lôi lột chuồi bán xong bây giờ bà mà rồi ông có chuồi bán đấy bà chuồi tam đi dạ ca sẽ đáp ta chuồi tam đi dạ ca bà đáp nhóm kết bước nơi khổ nông bồ đà sản ai dưỡng dừng dâu bà bồ chí tí bấn ta bà bồ chuồi ấy với chuồi tạp yêu ca bà đáp nâng phót tạp yên nâng chuồi ấy bán mình dần rồi à tròn cả lại nâng cua kết tinh nâng mai dưỡng chả nâng bằng kế bằng kế phương ấy ở dưỡng cực giang với mình ai thưa rối chắc bà hai tạp bà bồ cha kết đo dưỡng tăng phình nông mà toàn lỡ bà ông chuồi dưỡng mình bàn thó chuồi bàn là tam đi dạ ca sẽ đáp nâng ở trong bờ đò bè lử, nè đại cào một bộ nông prong chui dưỡng chui tam thì dạy với nhau, và sản bà bồ đầu tiên cái chọn chui khmai cái thằng ơi khmai đại đầy ai đại đầy rồi bạn là phô miên trọp thôn một phần đang bờ chọn ai rô sầu với nhá, nè sản đáp ai nhá, cái chia bờ rọt thằng ở trời cất cù sừng cung trời giang bay giang bay, đôi thì dụ rậm trời li khoan dù thằng hạ bờ đầy giống á, cà nóng bờ tê quật cò đây, cò với cò chừng chừng từ tết ra chập chừng chừng tết ra men cò thoải mái nè, cò làm đạp ở đây xì món á. Rồi tập hợp mê nó khó lắm nạp đúng không ạ? Còn tại còn rồi pháu chanh khơi những cái vật hạt bồ rốt gọt ở trên đằng ở miền bình này. Ở miền smart đây chiến này dùng ở cao châu bồ rộng hình như ở tù sổ ta mà chạp. Lúc này chỉ mà chạp ở tê. Từ nà từ tổng ở hình như gọt gọt phơ bạch nóng tỏa bàn. Đó thì bấm phót ở tê rằng hạ bờ đây khai chỉ cầu nị. Nị sẽ thật cách á. Đập bồ dưới nó hong ạ. Chánh nị mà nè. Hong bạ sạp. Hay nị dụ rộng trầy lê khoan dấu nó có thọ mơ rọc mai cột côn mơ bị chấm luôn bị chia chôn dương khơi là tạch tạch đây việt thồng hay cột côn mơ rừng thôn thiên trọc thạch rọc dương bị trả ơn chiêng bọc cột nó rọc bọn đòn đó bây giờ còn dây thầm mát có thạp ở sân ba phô rọt mai chê chạp ở đá ông chư chá là cực cụ dân cung á nâng miên nị và chà mà gì tì bí khả là ngài cứ bật tỏ bị cột á được thả lưu cột phong còn dây chẳng cả thầm mơ nô miên tu sản ạ bí giấy nó cả dầm lần từng bóng cột ban chơi pháp chẳng bắn ạ để cha ơi ra đôi cái màu đang ạ để cha ơi ra rồi bật nữa bộ đoạn dương một bán xong bấm nong đôi ly khoan du cần tề nòng niềm mừng nghi cầm đất mừng nghi ca sẽ đáp kháng á chỗ chợ tập phần bẹ cái thưa ai ao tầng sòng công tha lại đo ly khoan du nhom hai thập bộ phật lơ ly khoan du hay cất khmai dương lơ ly khoan du tiệt ly khoan du của quật lọp cất khmai dương đây lọp lịch lư đầm năng tha quật lọp cất cù về đường khmai dương ở phật đại Việt Nam tiệt nó có triệu cầm rộng là bởi chùi khai phát về Việt Nam và còn chùi về bàn bộ rộn nhưng mà thơ ấy sao hay quạt trên bật tê kế quạt thơ sợ ấy bởi quạt chùi prap cầm nất nâng chùi prap bì vị thê chùi prap ấy đó nè đang nòm mai dưỡng bạn đang xa cho nè đang nòm thai dưỡng nàng mạch ta hay đang dây dây nơi nông về anh trai về anh bạn dây nè đó là bên giáo có chùi ấy bàn chùi tam để dạ ca sạp ở đây để thamai lược lao mơ trong dây thật bởi chùi tam để dạ ca prap đó về dương từ tu tam thì dạ cả sẽ đạp cổng thá lói đò lì khoản vũ và hai đạp bập bột ở cha bập bòn nóng cực đò dương tăng bì bì bòn chân nam muốn có chui từ tam thì dạ cả đạp đai hai dương từ tu tam thì dạ cả sẽ đạp đai để nhúng mà đò về sập thằng ai đang bận dùng păng bồ đề tê u thô ta bận păng bận nào bận tê rộp ở chọn ở rộp nó pòng bột đầy cái này chọn cái mài dương đôi kề đài chỉ bận tê sẽ đầy mỗi ta cái chui dương tam thì dạ nào nhúng mẹ chui bằng cao ong ca chui prap mày ta ta phải chia ta phải tay sệt thì nai mày chui bằng đọc mà đấy chui bằng nó cho bôi bôi rọt giờ ở đâu vô đường đâu mà nè ta ana chui tiệt à lời thảo à lời bờ
khang cào lên chuối miền khmai chứ còn khmai về đẹp và rock khmai đẹp miền chiêm chùa chỉ khmai sanh hà chiết quật chuối ở đó chuối tam đi vậy chuối tam đi vậy cà pa đập tới đây rồi tâm mau mình tới đây rồi ở đây bây giờ ở tới đập mình tới đây rồi à trong lại đang cua cất này nhóm miền rừng rải bao bọc bột dương vô cua vô mà cất mưa lại nè bọn trong chuối ta thằng pi nè đang nắp ăn với chuối với em ban rồi xa quật nó về ngọc tới rồi cà đã sạt mà bập hết nó cà ta sanh nhây phục đúng vì ở miền ai giờ ta nã cướp cơn và phụ dưới nữa cái hà ta phụ phụ miền ai giờ ta nã cướp cơn miền khan pram sạt phụ là miền khan tập pì đi buồn trắng nữa cái ta bạ để bọt khâu khnề lời vừa đôi cô phụ mà được prey năng phụ bạ xây giống với mình đôi khnề tê hay phụ bạ xây với mình đôi phụ sạt tê tê với prey thiệp nhiệt ban đây phụ năng bà cô năng gặp bấy prey thiệp nhiệt ban bà bạn xây mòn đào đầy nên việc triệt thiệp nè ba là vì thần điện khi này vẫn là cho bộ cô của bầy nâng prey mà triệt thiệp cho bà sát nông tức ta bị đôi khi này lại nè việc khóc khi này giáng ngã cầm nát bộ giờ này cứ bên chậm này triệt cho môi nông phụ nông tê hay phụ nó còn mình triệt cho môi giờ bán này rau dưa liền bán thế còn là đằng thà bà ông chui bán về bà thọt tập pi nông máu này nhóm cha nà mờ thế đó nè vận đành máu cả chuối tới chuối ta làm đạm cái lại nó cua điên sâu đấy nhóm dương đại dây bị vô kia nữa, prap kia, bên kia prap group các kia nè, mưa na để cua prap ban prap đông sơn, còn bảo bị khát pel, để mà bột chẳng á, bên kia đa chui tới pel nè, anh na đây đã tới bị ban bốn chuyện nằng buồn, bọc tờ lại nằng buồn, anh nó bị chia bị thi trong cả chui, chẳng cái nhau anh na đây một bạn quên lâu tới sơn là cùng chụp này pel chụp bạc cái bị chia pel, anh na bạn dây kia tục sơn là ai dây thao bài về toàn đo pel về tới đăng với các bạn đó là, tia ca nghe chẳng tờ anh na để rùa dây kia sơn. Mẹ dương rộng bánh từ cái này nạp vô là ná chụp tầng nâng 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 tầm bọt cả từ đâu là ná để xuôi dây chứ nâng sẵn thân ná tục nâng từ sẵn đó vừa bạc quê gây lùi một toàn đoàn màu người đứng tổ bốt con dòng này ta đập mẹ chạy đà chùi để mưa tức hơi nặng miến phạm nẹ tiết đại miến tập bạc chắc là mốc dây nếp đạp bàn tiết cứ phản dự bẹ kỳ này ha phản dự bẹ kỳ nó cứ bị khâu vì đám quạt chia tập bó na con trai nè vàng con trai nè cái bài vàng đó đây là phục đây là phục đây mặt đại đây là phục đại pu đại ông bỏ con nó cọp chia kêu tia tu tê về bộ bột cào đó cái ao tì này mất nó nan tía này mưa đầy mưa trường mưa nè miền còn chặn đường bạt này giống ta cái tệ giang mày chứ quạt cù quạt về tới còn miền lược đầy than bà vừa tận nơi cầu người bên khai chia đại chặt cặp bó đó nè chẳng cái này là về miền mình đang có thắm mưa tam cái tệ bọc nhóm này mất bọc nhóm tu tì thà viên tất cả trên bộ thế mà nơi thế nông vén mà nụ bạt đầy chẳng mà nụ bạt trường mà thì mình có hồn chẳng mà nụ miền rìa kẹ mà nơi nông vén thế à dưới bạt trường cho anh tới miền đây gặp bố đây sao bạt trường dương khâu bạt trường như vậy chột mục chột còi mà nụ tô sạ chợ đất đa chột chột đa bận nhạp mà nụ lồng ngung mồ hạ chợ đất đa thôn còi mà nụ rìa kẹ chợ đất bạt trường khâu khang ngắn tùng anh có buồn bỏ priếm à thằng mình vậy thế còn đang có buồn bỏ priếm cái tạm chẳng đào về bộ bốt bạt trường tới đôi đôi snob chuẩn đầy trong đạn tới smart thế trong cột mưa thấy cái tệ bỏ một cột bài năng mình đơn đồng vàng đấy ta mưa miền tập bu hỏi tập bu hay tập bốt này cột chế bà lo không chặt bỏ cột cột không bền gì cái cột còn chậm chặt tục thà ca na trên bu anh tập tà mày chẳng hết á là về phụ cha cha năng ngọ ở tới cột một mâu không bền chỉ chào chỉ mồi nó non đi tập tà thà còn bọn nó trên bu hay và còn chế bàn tra chế bốt ra chơi tập tà chạm mưa tới ngày nào bọn bàn tra đang lập thọ bọn tới đó về miền ấy quật từ tam du với một bộn bên ba trăm mây thờ tập bạ thọ làm phần môi cho nam miền ban tham ra đấy bạ quên tình địa cho ngọt còn khơi nào ông ai tới rối tam mới anh lên chùa cái buồn đa chào đó đó về bộn ban tra đóng vào ông khơi ông bạc đã còn nâng khơi vì đi sai đó bọn này thằng phạm nâng quật nâng miền bạc cứ là mau mà phải vô mà tích ba là nghề có tầm rong tới đa trường tật tì ông pí stưng nề ran chả đĩa tầm rong tới prey tụm rong từ cồng về xa lấy, bơi mi cơ tia giờ vòn, cồng về, đập về bọn tụm rong đa tới nên nhóm chúng ngay rộp vô, à tròn cái này nó tham ăn dễ tịch bài buồn chọn tịch, miên sầm núa lục xua tha hai đấy bơ bơ bột oa cha và nắng lưu tha bơ bột ai chọn tới nát tới tam nay chặt bán này miên nằm nại chắc à, xua hai đấy bạn bọn chúng này bơ đa chẳng, chữ đại chữ trường về tiền địa đa trường từ tê tiết, miên bẹ bơ trường rồi nè, mình có bọn thời gian đấy. Nhô mày bà sẽ đạp cái lấy nâng cua ấy sẽ đọc tập chất bà phốt đó nâng bà ông đang thả bà ông thả bà ông đạp cho thả bà ông hóa tới thả dân cho chạy tới đó lại nông tâm mà đón đó nâng rồi lâu mà nông mà nè bà ông đạp tới nâng
rộp dối nó bàn chuộp mà nè. Hồi chuộp mà nè, ông chuộp mà ở toàn bàn tiết. Còn chuộp đã. Đã ở cổ. Ông khơi anh ta bởi đào tơ tam phá chuộp. Chuộp nè bố mà nè, bố xa rát tiết nè bố năng. À cổ rát cổ mình có xài rùm bởi lơ dẫn tí á. Thả ta à chi vụ. À chi vụ nó đã chuộp bởi á. Đợi bởi chuộp bởi tam phá lơ nó gọt xua. Thì sao mà nè anh mò bình nào khó kê khó ai nhắn. Lời bởi đôi rẹ tẹ đôi xâm lanh nhắn á bố nè khởi cằn bạc khởi chụp bầu khởi mục mọt khởi sạch chiêm khởi bật lưới đi khóc kê có số rẻ tẹt tới này anh chuyên đàn anh là nấy vừa bốt có bạc đấy thay dương chỉ nẹt ra đăng ấy chẳng chỉ là thay cột miền cừu miền cha thế dương chỉ nẹt cừu bảo tầng óng đó là bây chẳng cột có sao chỉ mọt ra cả tháo bữa này anh chỉ nẹt cừu tới giáng bữa này anh miền chúa thay chỉ nẹt anh chạm tục chẳng hãy còn liên ta đa ta bạc thôi chỉ nẹt từ sáng nay thầm lành còn dây cho người ta bạc thôi mà còn non này nhôm đại bọn đang thả to tới quận đó nghe chỉ vượt đang trời rồng tục chả nè còn mà mưa chỉ vượt đang trời rồng tục rồng cam chả nói đâu về rồng tục rồng cam chả bảo ăn miên tì păng thì ăn miên tì păng được khơi ra anh thì tâm rồng tao anh hai pê nông dây nhiệt đập bàn này này à pê sưu luôn dây nhiệt đập bàn tê là việc đôi thạc mai giờ nhá tao lại nó bao vuông mà cho thì đi mai giờ ngả pê miên si miên chai giống kinh dây bê rương thấy sọc giống đôi miên bị bắt đây miên pành hà rương yun chliên piên ấy giống ú miên say thế chả tha sọc sưu rằng ngọc lô ta cá tóc đọc luôn là mồm dây nhiệt áp bàn à bắt về trôl à cá tóc đọc luôn ai dây nhiệt áp bàn về hôm mau ta bạt về trẻ và ba ăn chắc á ba bật đào chạm tật lên chấm bao tơ dây kia cái lô về chui áp bàn về dây áp bật bàn về hô pê là cá sập và tại miền pê khác ba mà ở miền rừng đọc luôn ở tật châu chấm bao tết dây ở cả và ông đang thắp pê đông dây chỉ mới ai chỉ vụ đặt bàn thì dây thoái công vô đây tới rồi bố tam cả tệ bỏ con đang tới đó đã về giống và bố cùng dây rẽ tệ tới ao chăm mua chăm ấy rọp an tới hơi cục tự bạch từ à, lấy bảo buồn của chỗ dây rừng quạt thì chỉ vẫn bỏ con đó nghe à chỉ vụ mấy nữa to tơ nó chuột rừng ra quanh hà tràn sắc bàn và bồn mùi hơi cái mưa nghe cái toát thẹt cái thả bùa che thơ ấy cái bọn đần như rốt chân bị tia năng dùng cả khay lực hạ miền nhiệt miền là bái ở miền tây bắc ấy tự ngõ châu nè bùa vinh gọi châu từ cửa hoa cồn châu nực hơi nè anh oai miền nam thế đấy miền là thầm lành mùi anh score đang bị du một chín nè nó có tầm rong tầm đầu prea từ đà rồi từ xuôi kê từ ai từ score đấy chín nè nó hỏi bọn quan phật đam bị khẩu tụng môn thanh là nam một số mua dương đầu mua dương ta chín nè ai mà chụp dương miền ấy thì phật ta chụp prea men chín nè mật anh là phải ta chụp prea cho phật đam đăng khôn tháp bọn chín là ông bây giờ thua tôi có trả đăng chỉ phải hòn mũi bạt từ à tròn cái này nữa chỉ để bài buồn ở chỗ làm nhôm tham biên phê khá bộ cô bộ khá toàn đó phê diệt bàn này mà nụ bộ khá nó vừa nhẹ về tòa tham biên hai một ruột một nông luôn ai tới rồng tục khác bàn về về tràn nà về che đấy à sọc dưới nó phải tàn chắc là tàn mười bộ rồi nó tòa tờ chợ bóp mai cái hòm tì bay đo ngày tiết nó bạt đăng thầy được miền duôn liền tiền này được miền bờ đất lục này ấy về thằng cái phải tàn chẳng ngờ để ấy chẳng nè rồi toàn miền rừng bị bể đo tới đấy bạn dây này tạp bà thế này luôn bị hồ cả là dây dẫn đó là phê dẫn ở bật rừng bọc quạt cháu nè phụ phút cô tập rộng tới đâu bạn dây bạc kỳ bị khẩu tới tầm pram o nâng phụ dù thua tới tầm bố miền miền đã đáy cơ thả ơi phụ miền bàn trả đăng ấy bị đám buộc chán bài thì chán bài tới tè lời chán bài viên dẫn tập bạc thua sẽ mình trả đăng ấy và nó khơi bọn ông khúc lại bị cọc đấy chè sạp thân tử đáp của ta đăng tới tầng pram on đấng khai diệt ra hòn vậy mọi bên sinh ngày đồng na ni ca phẩm mô bị khổ nước ban chia ra tới chấm luôn phẩm man chia chất sập mùi on này nhung chất sập mùi on ban chấm luôn chất sập mùi on nữa chập đam đo pel châu và giá nè học sập mùi chất sập mùi là bởi tham gia khó nhôm nè chấm chia sải phun á và chia chất sập mùi nó mình học sập mùi đó là bê cà châu và xá này về mình toàn miền tây bị muốn nắng bị đam nói về toàn miền cà châu và xá thế này trong miền lục châu và xá thấy thế bàn tay chọn chơi thằng đó là đời pleang đó là đời pleang nó bọn cô chấp bắt đam rạ đây cô chấp bắt đam sợ đào thế để xa sọc thế mấy đời sọc dương này nhôm sọc dương pleang thoải mái thế anh thế bữa pleang lịch công này nó ở đây thế nó bảo về lịch học lịch trong công này nó đó về giống đó là đời pleang cứ thắc kỳ chia mà đầu tiên thôi một lần là đời pleang châu một đó nó chia đầu tiên mỗi trăm hai mươi sáu đào tê chuẩn chuyện thì kim sáu đào đây cái chia đơn tiền sẽ biên tục
nè na đại đa hà không đời phiền cái chân là sau cái tháng ọt miền là bia ọt miền bị diệt đấy khai năng na cái đá vô bị khâu bị sọc dương nhầm rồi đấy mà đòi bị sọc dương là nên về mét đồi tia na không bao xa lô của đa bạn đây với mình toa sấy lô mình khâu ấy tê đá ấy cả đá từ còn là miền lạ khan tha không vì này bỏ lô nó còn mọi đá lương bơ ngay và đá lương bơ ngay và đại và xa của miền từ chỉ là rụp lại xây đại đại và xa nó bao giờ là đại đại chết tan á vì hồ vì ấy dòng tới của con là một bàn từ tua anh đi xong và xa ấy dòng tới bàn liệp đi xong anh kêu anh nhớ tới tập anh anh vì bên chỉ cầm hồ ấy thì bộ con ông này bọn này sập thắm bờ lục đại và xa với mà ra chặt u lục đại và xa mình chơi đang sấy cuộn vì mình khóc sấy thế còn thao đời này bị thọ miền ca chạm và xa vì môn tới của miền ca chạm và xa mà tòa bè lời tới tham ăn dây to tiệt thà đó là cây cây mô bộ tầm này thua tới bảo lộ bán chả năng tới với chả đang bị bạc nó ca rô này giống trời miền vọt trời miền và à trong lấy nó tham ăn dây bị rương cả ra này dạy cách buồn giang bỏ bị khổng tạch đảm bày ở nhôm bán sạp lại nắng này khi nhà nằm dây thả lộ miền cả ra này dạy cách buồn thì mũi bố hói trời tập bắn bạc nó chạm dây nên á thì mũi bắn bạc thì phê nó chăn phê dạy chạy thân nằm nó đòi tực nôm cô trăm đau sầm mò cái tuột prey cái tuột ấy đâu này kia cho nam giới đâu sáng ngày em scroll một tuột prey sầm mò phong đã pe tì bay nóng prau sầm bốn chỉ bờ băng scroll đã rơi tận này đã rơi tận đâu đã pe tì bốn đường prey tam pe tới bọn thì gì em pi sầm mai môn thì gì em pi sầm mai môn làm rapi khô đại phụ lô miền tập bạ cha khla hai miền khnhiệt tạch bọn thà bờ sân chỉ ai thơ giang ban thơ giang ta cả ra này giờ cách tại vì mình mà đại thanh lục ở lâu trời tàn chẳng tê chẳng nghe nhôm đòi pe sớm mai cày cày mốc lục về trán ruột đại sa ca bận bát mình rụt tê ruột đại sa ca nơi prem cả tê lục na tận nơi cồn prem nó học nè nó ruột đại sa ca para sớm bốt bang school bàn tê ruột đại sa tham say tham tận mâu tận nôm cô nó về lấy bàn tiệt hồi đòi pe trong bọn miền cao nhà thay mày nè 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 nhôm này để cho nam vô à cả ta bắt cày say bọt lục vô tận dây nó nhôm về cướp hoang mà nhôm trên dây nữa cùng giờ từng giây trăm mà tháng lục sọc ngày khả mình được bận bạc phong khả năng chan phê chia sân tập xây na bị đảo để bởi tam cả này bởi coi chất tập băng chỉ po support băng scroll đó nơi play na đó với mình chọn thế bây giờ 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 yoga phong đào pe bị khẩu chân tới của ông chạm đam miên cao này nhà mình đi bị khẩu từng lái và sân ba có hoa kê trơ ca và kê nữ chỉ vô cả ta cả hai bên đây chỉ vô nó chỉ vô đây có hoa kê trơ ca và kén bị khâu tua cho cho còn tai bị khâu on na đại miền cả đây pratana đam bay nặng bang scroll có bang scroll bàn chồng chị đã on na đại thắng chồng thằng nam trơ ca từ phút chỉ vô thế bóng miền anh kia có vót cho cả chị cái trái prata mặt trái đã bận đã được tam tầm ram có tập bán à bởi chẳng có chẳng ta chỉ sai bên này ai nữa và tai bữa sau đại miền kia và kén hay có vô cho mình khâu tê anh cả hai bên đây chỉ vô nó về nơi nào nhạt màu đam bay xâm đuổi đó bị khâu một bị khâu bị chơi hỏi bọn cô bà mẹ ca nuôi nhà thì thả bần là bát bị khẩu ta đã bần và sẵn bạc miên kê bởi kênh tại bởi sẵn bạc miên có hoa hà kê bởi kênh bần là bát ô thôi đây về đập hỏa nè à về đập hỏa nó trời dây nó đã bần nè à kê bởi kênh về về nhắc đi cái chặt tốc tháng bày khai nó mà bày khai nó rơi thạc lạc khai nó bày ai lục bần đi ấy dường đọc nè phở về bởi kênh lục mong tới à nó ra thả về đập hỏa mà đòn cồng đi mà đòn cồng đồ mà đòn ai dẫn nè vừa mình chỉ cầm họ bỏ lột thằng lột tao tao đã bên anh nào lột đâu tao bọt ai kia bên kia chăn chóng à đang dương mình vô ca luôn ai thế dây vô pe dây bắt tôi lột hay khơi nhà pi cầm họ tao mà giang vừa mình trừ vừa mình chăng thì về miền việt đã phọt miền bạc khê gặp phọt bạc khê gặp phọt miền đây tao mấy đôi ngày sờ chẳng á nhôm gọt bên kia chẳng hạn mà ngày bạch đã bên của bạn này ước từ sập phọt ngày nào kia thì môn thực bón chẳng á ngày đang miền kia bên kia là pi ngày cái đây bạch đã bên thì bị sai cho hai ta nữa sau cái ao bài tam đặc biệt nào cầm ao đặc miền ca rừng kia ca hà mọt sông kia bị khóc và tại bờ kia đòi giật thiệp bờ kia tế và tụ bay khăn ông này nữa sau mưa tới đôi mình sơi tầm nấu ngắn lụm vọt lên miền về đập hoát miền này khinh bận bạt sao có mình chỉ khôi này chẳng nghe nhung của cả na lục chả đáp vào anh nhạt vì thì bảy một đường đòi về chạy tàu đường xe na xe với bị đám lục nâng prey men để tham gia rượu rạp giang vụ phàm bùm bùi on chặt sập on nâng prey thân tử đợt về cày bóc anh nhạt về hè anh nhạt cọt anh nhạt sala anh nhạt bận đục anh nhạt ruộng buồn trùng anh nhạt sạt về nhà anh nhạt xây xây giang toàn thời gian ba kia bờ kén có tôi được chọn ai chậm này tham thì chạy phải đam nói có việc tập màu men và nó bờ kia bờ kén xây na về miền ạt thạ bàn
thả bà nạ tật phê thì chạy xây xây nâng lâu đó mà sọt ngay nâng châu đó phê thì chạy cà phê phê thì chạy tức là cô phê chạy xây nâng nè à phụ cà bò nâng có bên đây không ăn thả bà nông đài và dân bà trời tạm vì này à nó có ăn nó nhát đôi từ tù bà nông đài mên lâu nà trời tạm chăn xây trăm tức nôm cô ấy chăn cà phê nó muốn bán mến chẳng tê à nó cua vô cà lên nâng còn thà bà dân bà nhôm bà thân à tươn lô thì con lô gì bị phép hư hà bà lô vì mình tình đó là nâng trời thế thì cô nói dựng bùa xài kia nào thì hư hại chẳng đúng trong mà chuyện lớn này bậc tam và phụ anh ở nhà tập bốn đáy miền đó phần năng thế à bậc sọc dương sưu đó phần năng hơi lô của cha đây dựng luôn một phần này mà sọc dương phần năng hơi dương mình thừa cài so nó mình cua nào từ bằng hai bằng uột bằng o dây chẳng thế của cặp bằng thoi chẳng anh đang ban này nhúng còn gặp ở cặp lô thang trâu tan chết đôi món à anh đang bia tê và toát thành dây chẳng dây nó dây ở thơm cao tê và toát cho nó sna nó lại thơm bản á chẳng để khuôn ấy nó có mình thớ à cái có thơm bán trong channel thế nào anh đang làm việc tê và toát channel dây về sàn chẳng mà chỉ riêng tê và toát còn men chỉ mình nuôi cho chân riêng tập bạ sẽ tê có tài lanh là bột chỉ vô có tài lanh mộc tài lanh mọt channel gì là bỏ chăng ngang channel uốn bằng o kê chẳng tê và toát ưa có channel là riêng chẳng và nó có channel thế nào cái thơ chẳng và cái thơ chẳng bán ấy có bắt to bằng áp là cái tê và toát đó nè ngày mùi nó quạt nó khơi sẽ prôn chạm bệnh đang bao quạt đấy quạt châu từ đâu về à kia gặp buồn phải chung cái miền dệt thay cá ở đây nó quạt từ dầu mục quạt tháp ong ơi bữa tam còn đất nhom ong nó nằm bay gầm ao bị khổ nó bị lây lo miền rừng miền đại cho đơn phết à lại đạp làm khó đó thì mỗi bị khổ tao tại đa bận ở bạt ham kia thì muốn ở tây chan á bỏ toàn bỏ này thì pì với nhau ong tao tại nơi culture tại nơi sóc miền pành hà miền cột miền ấy nó chơi cho hồi lâu à cái chuyện tao lược hai paul mình chẳng nơi cô chơi tôi có hạn bờ tam nhưng bọn đào về thì bay nó cũng chan sai cho so lên đập lại so từ còn quạt cho nấu nữa nè sạch mòn sạch tia sạch ấy nó xì chạ chả mà hộp nó tăng tha tê bờ tuột nè quạt từ xếp cục cho mùi nó côn sạch mà ngày côn sạch nhưng bờ kén pram rồi tha cho mùi nó bò qua quạt về thì chia phần điểm và bạn đã chia sạch tụ cảm toàn làng cơ đồng rồi nó chia đặt là nó lục ông tê bờ tuột bờ kén mà ngày pram rồi tha mà ngày pram rồi tha còn khuôn quá nó xìa chẳng ngay chẳng ngay những tên dây bạp kê ai anh ta nè bạn ta đã bận đập bạc nó ta hay cũng chán sạch có đạc sản ở nâng ạ là về mùi tiết nó còn sản ở ta ở nơi chăm và xa ta ở nơi tập rơi ở nơi tập rơi bán ai cô chơi nơi tập rơi tiết hàm cô chơi nóng sọc chẳng là nó hỏi sắp chỉ bỏ đa rơ tử cũng pra ta nà băng sắc cầu tử mấy đáy bỏ quạt đăng đó quạt đăng thật đã đạn giang tới bảy hàm đi của bảy cất cù bị khâu tu từ là bị đôi giường mai ơi chẳng à miền cồn tối cồn thống cồn cả đá cồn cho bò bạn đã cả thì ca tăng răng chung phu cồn bóng cho cồn tôi bị ruồi mạch bàn bạn đã cả thì ca chung phu cồn cả đá cây lô bên mình xong là bông chất mùi cồn bò bạn đã cả thì ca làm ráp cồn cả đá nâng cồn bóng cho cồn bơ ruồi giang mạch à tôi bị ruồi mạch đôi thật tiệt dương cỏ nào là dương xị bay ta mà pê bán này và thoi cả xe cho tôi bị ruồi mạch tiệt dương trâu thì thưa ca cục khnề đọt tay đọt chương đây là máu đi ngược máu đấy cho tôi bị thưa chẳng bệnh nhưng mình xem mà khnề tê ca cất cố bỏ bị khâu ca cất cố bỏ bộ bột chẳng bỏ bị khâu coi chẳng này bọn khơi nhà bị khâu bộ cái chỗ bộ thay khnề tơ bạch chia thà thay thay máu một bạc hiệp tăng rằng bỏ ai ngu mạch bản à chẳng thưa mấy đã thưa mấy ở về từ một tổ khnề nữa bọn cô pratate và thoát tha cô bà để giải ở pro mê hai bọn này nhà tháp bị khổ ná trời ca nơi bơi còn nơi cho còn bọn bà tha ca nơi bơi còn nơi khai phliền cái lô miền bánh hà đang tươn đấy nè bảo chúng nè nơi còn nơi tới ngọt tại ai đang tử mù khám cồn chai đang tử nông viên đây lô mai nơi khai phliền thì nơi sọc vinh khai phliền tí mà đôi khai phliền những phliền mong ngọt mà đó về chỉ một chỉ bằng scroll bị khổ ná trời cá của trời cá bằng scroll cho và kia bậc kiến giờ chọn thế chấm này bận bát với bị khâu na trong bận bát của bận bát tới bị khâu na kia bậc kia này từ tôi cho trong nơi đây gần nơi tới đây gọi từ và tại tại tàu rừng chăn sạch và ông phải chịu tại ta rừng ca chăn sạch mình bị khâu chăn bán bàn tay hàm nơi nóng cả đàn ấy đá mình đăng mình lư ai vây tầng ọ đôi thà kia bậc kia thôi mình đăng lư thế có khơi nhà sạch cho chăn tới bàn chà này ấy nữa tại bởi bị khâu nó chập đau rừng kia lư thà kê sầm lạp đâm bay khôn ai khơi thà kê sầm lạp đâm bay khôn ai lư thà rung kia không chật mình bàn lư bàn khơi nhưng mà sau rung kia thà tích kê sầm lạp đâm bay anh đâu vậy còn thà miền gầm đất bay nó cô chàn phong chàn bay từ tiền từ
tại tha bao bị khốn kia bờ kia sạch sạch tê mặt đằng rừng ấy tê của chan tư sạch ngọt ta hao để cái chảo lửa pan đây dưng dưng công ruộng nơi của bà cái gì xì bán dưng cái gì bàn bao nợ sọc một pan đây kia prom xì sạch tê dưng cái ruộng bàn tay dưng ngọt xì sạch được nia chẳng ăn á và phun chìm mà nuôi nơi lồng bạc cái ngày muốn dây rừng nắng nực hình chuồn chiết mà đẹp chuồn chiết sang hạ bờ đây quạt trầu màu lên quạt mà đo phết nữa nhưng quạt xô rừng chắc là cô quạt thọ từ xô lục từ phết lục chấn quạt quạt xô tha tạm lấy bỏ quạt nó quạt tha lục chấn mình hộp sạch thì cái ao hết phò thà cam mình hộp sạch bẹp nữa bố kia chuyện bố vì chạy cao thầm lắm cả nào dân hộp sạch chặt tục thay dân châu ruộng trái o ao kê thầm lắm màu bởi dân xì sách bàn dân kê thầm lắm ao dư nâng hạt phò kê nó cho lục khăn nông bụt đà sạch bẹp thề ra việt mất con lục chàn sạch chẳng hãy quật xua thả hết bằng bằng chàn sạch thầm mà có bạp qua thả bà bốt chứ mà nó rôn nơi xua kê rôn nơi xài kê dân rôn nơi mình bà kê cả mà nó vô ca bùi phục lô kì xì sạch rụp tạc điên chẳng á và sản bài dương chỉ là bù rùa sai kì sao sao bà kì oi sạch gì sai thế rồi thơ bà lại dương kì bị bạc nó ca chặt chay là bây giờ mà chuẩn tiệt mà giang sạch để ai chăn bàn nó chăn bàn ta sạch na đây mình châu rùm nó ca xâm lạp tại bà nó và sản bạc đang thấy nhóm ấy bị xâm lạp nó bây thamát bà đấy nè hà tiệt đòi hỏi tớ dòng bây cơ nó kê mình bàn cất nó bây xâm lạp nó bây khuôn xó khuôn là khuôn ai đồng kia nó chặt nó có mình châu rùm phong ta luôn mình không hỏi ấy tôi đối với nhá ca đại dương rừng tận tân mình promo được hộp sạch đúng không vì bà cái ai đi sọc mai chứ anh cái gì bà lại cái gì sạch rồi được kia từ tận nào cùng gì sạch từ tận nào cùng gì sạch những lỗ anh cái chấm ruột cái về tận đây cái na cái gì cặp bự học bờ sạch cái sạch ngọt sạch ấy xin cái từ bộ dương rồi để xa cái sạp vì chắc anh ấy vì được đào chờ mới đã đọc và tập kê chứ đào vò để và tập cái lời kê chứ bà kê miền chết tật tật anh có bớt tật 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 miền tật chứ anh có bớt kê đâu bởi cái rèn rèn kê tớ bởi cái phliêng phliêng kê tớ anh nơi bị lơ kê xo anh à tớ chạ rư chạ cô lấy bệnh bởi kê rư khlây dân rư phải khlây đài màu bởi kê rư về nhé anh có rư về anh kê tớ bởi sọc nâng kê rô xô xe tớ cách đá tớ lô gửi riêng con bà tớ tớ bởi thà kê đúng bà tớ miền ấy tớ là ưu bởi rô nâng kê anh tớ bọc bà kê tớ kê rô bán anh bị rô bán bởi rô kê xoay kê xo này bởi bốt mà đủ hình chẳng đợi bởi và nó đòi xâm nô thì bây quạt số là chảnh quạt số ta hãy ban buộc vọt đã xâm ra như nháy chẳng cô chôn chết kia nam ấy cái còn đàm bóng hơi xâm ra đã như nháy cái ta biết đã xâm ra chẳng bình ấy mà đang chạy cái thả mạch về chọc mọt ở trong nặng chạy thua ba nó về mà chạy đường nữa đó về con một số ta mới còn đã xâm ra chẳng mà khám chôn chết nữa thường mấy khám ai chứ bởi toàn còn nơi chứ dịch bài bị khám ai có ra ta khám ai bài thả chẳng nhôm ơi kì ta cháu xâm ra ta chẳng ai à nà dạy bán vì cái đạn chẳng là đạn chẳng thơ bạn giấy nào mấy đôi sọc nhôm ai sát chân chẳng nào còn xua thoát cho lại bạn á xua hạt phó là về mà xua thì mấy cái đạn thầm ràm chẳng năng phạm có thầm mạnh hả thầm ai dây tà lọc mà bình trong dây tha tệ tông rương tê và tốt nóng chân nô sà nà đầy khuôn ai màn châu chân thơ thế bằng phạm đại kê phơ bố quạt bóng dây có thả bước đạn chẳng tức vì khẩu tìm mưa thơ bà nê là về thơ bán hỏi bà bột mà nhà tết vì cầm hôn lại lời bà bột ạ cầm hôn trong thấy bà hỏi bà ông cao chì bà bột mùi thằng mô nòm mục kê và tờ chìa tập bạ thoa chất độc khát hiệp ở ai nâng chanh nâng vì khẩu tê bà tốt hóng này bà tê bà tốt con ba chiếc tê bà tốt cái chân lành thằng nâng bà cài nà khang dây dọc mục nông bà cài mong bà cài ngà bà cài khang dọc bà dây dọc mục nó cứ chìm nên bà tê bà tốt đây tê bà tốt cho nô phía xa anh chẳng đó là bê tê vừa tốt cót lớn mà có thạc hơi nhé nẹ nà kê trời ca tập bạ thoa tăng răng tam dương nẹ nà kê thua lông nơi mùi bà thơ đó bởi vì khẩu bố thamay thamay khơi cháu ý quả này ỏa ánh quá tê vừa tốt con ba chừng phía hành tê tam tê tuột sẵn còn bà mến còn bà mến cô tơ thằng vô ngươi trong bằng hai cái tê vừa tốt nôm từ xong bài nẹ trọc đài lên bắn bát đào xong rồi xong tam tê mùi mùi nông mì lụ thôn tê vừa tốt đó ngày bà hai cái tê vừa tốt có liên lụ bạch thơ à nó kê thà cầm nứt ở smock tr ta bạ thoa đây với mình smart trăng cứ dùng bọc quạt prapi chấm nồi on bọc quạt thấy nhom bọc on thơm bán đây bọc on ơi anh bọc prap rất miên ấy à bây giờ bán đây thế giờ luôn đang sọc máu và nó chân nồi thơm dùng à thơm bán sao nó chân nồi prap kể cả thơm bán bắt luôn này thơm thì trong một hai cái còn lì tới đây sao mình phết smart trăng
đã bị nẹt sọc hay đang bị khóc say say đang rập tê và tót có rốt cháo tê và tót ở từ thà má dây tơ lọp mà quỳnh trong dây tha đào pel bong cho màu khăn ông còn bao bị khóc bàn chân chân luôn cả chân tới cà rùa nở trâu rùa nở tam tầm niệm bài nẹt sọc cả lại nã đại trâu thưa bán cứ thưa tam nẹt sọc cả tam manu bong chỉ manu rùa nở sầu kê squat biệt bọp bà kê rộp ngay khai mấy cơ rộp chân kê tốt bà kê minh tầm niêm nóng cả đếch đá chân cùi mấy cơ á khô chân kê tốt anh chị bị khô của mọi người bà kê dân cô chạp dấu nơi tầm niêm thả nơi bà tên thế cả nà khai phương kê em đá thế đó bị khô cơ ta đá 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 nơi sọc chạp đá nông nê thái bị khô xong bây ta bạ xa bạ xây cô bà chăm xong bọc đá anh chị lô xa mà nạ mùi tầng mốt mấy cùng xoal bà xa xoal bà ngay kê sao dân tệ điên chẳng ấy đá chôn sâu tùm kê chống đó bị lịch lư rừng nâng đó bà bốt bà ông cô chạp đá mà nó đôi chỉ cả bà nhà thập bị khổ trời chăm và xà bày khai nó cũng bán đà hà lào bắt một bên ham đại khai tới đà đây và miền cây chăm bệnh bờ ngay đà từ bắt công từ lầu công bờ xây và xài được mùn đào pel tầm điểm đi can nơi con ông bọt bẹp nó nghe sọc thía cái khơi tha lô với bị bạn tới chơi bị đàm lại lục đà bàn ngay lục chả ông ai trong này mùn mộc chăn lồng sọc lồng phun của bạn đây lục đà tân nào của bạn đây đó sập ngay mình muốn màu lệnh bán này được về giống non thế thơ chẳng hạn và kênh lốt tam cột nẹt na cái miền sệt thia chia miền trọp chia đơn chia sệt thay anh chẳng kế có chầm lốt và chạm cột bọc luôn tới của cột kia nẹt sáng đợt về nẹt cro cro tới cái ruộng thế tới thơ ruộng môi non vọt tới cái dâu chẳng hạn từ và kênh lốt tới từ chặt trái và kênh lốt chỉ cầm màu cả thằng vía đã phớt non và xà nẹt à tập niệm bài nó gặp và kênh chẳng hạn lốt non và xà bài nó co về cáo mà đó sọc dơ cái này, bà đây chia bà bát ong đuống, bà ong thọp từ đây nơi sọc thay, bà đây chia bà bát ong đuống nó bà ong chia bà lây phong, rồi bà ong nó chỉ nhẹ sắc xa nó phô đặt sạp bàn chạy bát lo phong, à thả cả thả đầy cá nó đây là sọc dơ mình chết nó bà bát ong đuống bà ong chia, bà ong vô đằng thọ bên đây trả, có chạp bà đám, ai nhẹ sọc bao giờ nó bằng cá tùm đi muối nó ca dọc bài tập bà kênh lô, lư to to cái thả bị đá men bằng đăng thế mà khai quên như nó. Và nó bị cài một lúc bạn thấy ơ ta cả là khai bà nó trong một hồi cài nữa chẳng hạn nè còn nó không nếu bình chúc ca bên bát bó lô nó đã về cái này tức đọc làm tháng ngày đó ai mà đòn đọc làm tháng ngày đó ai mà đòn ta vì lúc bạn được xuống chừng bụng vì muốn tất cả đã bạn lúc tất cả đã bạn lúc rồi ngày lấy dưỡng đọc làm tháng ngày ta mà đòn thì ta xua rừng xua nói của bà chung nếu cho chẳng hạn mà bà kênh lúc nó vọt từ từ đây thì cả đã bắn ta bắn đang cút cứ ca cho chẳng hạn mà bà kênh lúc nơi con ông vua ta bằng tê và sẵn bài nhôm đi dì bởi rước bọn với nó ta nhôm cực ấy bàn nhôm thường chẳng hả năng dì bị chết ta ná ná thấy khi nhôm cả ná có đó là trong miên thầm non trong thầm lúc mà rong lúc lúc nơi vua đấy chẳng hỏi ai lộ điên sâu đấy chẳng hả ná chuồn ca tư của bọn nất tư chuồn ca tư của bọn chết lại chẳng tư đằng quân bị lô con bà bàn bọn đằng quân ấy tế lô một bàn thơ giật quân ấy đau nhôm cả ná bàn tay nất lô bế nhẹ bố miên với bà ấy mà mang mà rô con chầm lục thầy bà nhôm thôi bọn nất hay năng giả lãnh lông chóng chết lan luôn giống coi chị bon bao nhôm từ ai trăng nhôm thưa bài nâng hơi sập than nhôm dâu tụt prap kê prap ai bạc ca ủ tư nó nghe cả ủ tư xã là nó rương bọc này tiệt ủ tư đòi nè sập bột bong prap bị rương sập lô đại sập tại hơi nó cầm lại bàn chị ấy đúng nè miền sao tạ và sa trong một màn nó ai tụt đằng lư bị ca thưa bon bọc sập xây bàn về đầu chị nhôm thưa lo ấy môi nó dần cung giống á cả đời nhôm chị diêm prap côn chà rôn tràn về từ non rương nó chặt tóc ta chỉ cạo tư chấm này sao đại sạp tới chạy phô một thang này cao chỉ cầm nạp xe nâng sạp ổn nó đăng lưu rừng nạp xe chạy tốt thang nâng chỉ cả từ cả đăng lưu hơi trái ổ cứ chỉ cả nằm một tầng nìa nhắc bạn chỉ bà bốt bóng thằng này bà rừng bè tạ rừng bè nìa ở lại chỗ đó rừng bè đó bà anh chỉ bà rừng bè nhớ đi quên chẳng ngại mới nó chạm mơ ở nhôm xô tích nha nhóm ai xô nó bà nè bà anh chỉ ông bì rừng bè nè nhóm tập bóng đại tham gia vào phía xa nhôm tịnh chắc bạn tham gia trên dây thà bà miến ca vô đăng chi visa bà lấy bài miến opera đã trở thành tịnh prae prae đăng visa hôm nay thế bò trường đó đã sa e đang to và hai đứa bạn dương an sa e giống rùa sa e đang vị trí sâu ti khe sâu về chẳng nhôm bộ sâu về những cái na an tới vị trí đó là lấm yên sâu nó bị e nó lại tới chỉ ai bà sợi nâng cà na dương an tức là dương sợi đầy nhôm chân nằm cho sợi bọc máy nè cà na dương an ấy nâng rừng quên tích châu ai vậy
trẻ bọc mai nó bộ sâu về này cái này dương ăn e dùng tới chỗ ai kìm chẳng bàn chỉ bị mai nó kho đã sẽ e khen tó từ khai đây nào so sa mà nè nó đã sẽ e rốt này bị đám cái ăn sa mà này mà đó bây giờ sa mà này thế bởi sẽ ăn sa mà này nó ngói mình khỏi tê là chút nào có thắng ăn sa mà này bằng trâu sau mà chia sẻ sa mà này nó ngói trâu bố sẽ e ăn sa mà này à mấy và giờ bây giờ ăn tôi bị plot sâu tới ai có với ai chứ bộ e re u tới với ai chẳng ai bắt bây giờ ăn e cục nghĩa sao mà nê nói với ăn thảm bữa bà lấy ăn sao mà nê đấy nè men sao mà nê rau nè sao mà nê rau nhưng cái lấy nó xôm ăn sao mà nê ấy mình toàn thầm đại cho thế bạn ăn sao mà nê nói trời trời tam sâu hay khi này dùng ăn sao mà nê hay chụp ăn sao mà nê vừa mình thấy mình ăn sao mà nê thì không đôn tan thì bán cho ớt bị đàm lại ai thắt đôn ta còn ăn sao mà này cái lúc từ khi này ăn sao mà này được bị bạ sao đạp ấy ăn chẳng non từ từng cái sao mà này cái tao ấy vì khi được cầm hộp tôi chờ đợi sẽ tiếp bận bởi cái ai ai cái lúc từ khi này anh mà e e trong người bà con trai bị ngó là giờ cả ai từ bắt bà lời cái e cái lúc từ khi này tại hai vì sao e thì vì mình sẽ ai bình cả chẳng ăn sao mà này từ bận phụ khai nơi từ khai chẳng khi nào ăn khét đi đợt về prai còn chẳng đây khi nào ăn prai đi nhưng có bài nhưng có khai nhưng ta đôi đặc địa chẳng tư ở vị trí dòng vạn nên chẳng nên nhóm công bậc cao mùi từ chỉ pi pi từ chỉ bấy vì mình chỉ cầm hoa tôi chờ đợi không nông sản công rưỡi chỉ bạc chỉ bon say thế bàn tay vì nhóm phép để nhẹ để nhảy bà dương miền mùi hay dương từ nẹt từ đâu khnề bàn hay là xa việc cùng từ viền chẳng nên nhóm chuồn cá vì mình chỉ cầm hoa bàn tay đã pel dương mình sọp cho mùi kết về từ chỉ khẩu với mình chỉ cọ vì mình chỉ tôi chờ đợi đó bạn thấy cam mình sọp cho mũi nó kế nữa vì non phép từ tới ngay cao chỉ cầm hồ ô to thằng bởi giờ rừng thấy bởi tam nhom mưa tức là e ta kho đã sẽ e khe to khe hay có khe chẳng tả cái khe group từ kia đó ai mà khe tới con trai vừa bảo ba thông lang với ngò ta group nhóm an khe group kia an khe nó nơi mà đông nó an khe anh ấy an khe nó mới chơi bây từ chị bay từ chị buôn bạn tại tàu kia những cái thằng này anh cầm hoi bờ mưa phía rồi tới cái an khai group từ kia anh một khe sấy khai cái từ cầm hoi bọn này anh nó cầm hoi nó trăng tha thơi cái bờ bạn yul thơi cái bờ bạn tại nẹt tàu kia ở kia là nhia là nhai là xem là xàm trận những cầm hoi đang cầm hoi à mà sọp cho mối cái cầm hoi này viền trắng đó nè à chẳng có khai cái từ pro việt sai men và tái an tới về trình về vì chẳng hạn á, phần ba mình to cào tới cái sao mà cào sao phải nói khét, bred cái ăn tam số, số tham biên cầm hoa đấy, à giờ mình đồ cha sol mui số pê tam biên bình chân, còn mà rừng tân thì mui biên rừng tân mui biên anh khâu bình, ai nó thua gì nhảy, cùng mình thấy anh cha bò ra anh cào to na cào chấm non tập nát chun na, cái ăn tập khét cái ăn tập bred, hỏi à ai nó cào sao phải nói non cái ăn khét khâu tân ô cào sao phải nói còn thay mày, ăn chấm ấy từ mui kê từ vì sao khăn dương tiện tông ba vì không xây viết bởi vì sao ê nổ vì chẳng là anh mùi pi nó các bạn các bộ sau pi bò ra nó một tầng mùi kia xây tơ cho mùi kia từ chẳng là tai bờ khơi ăn mùi na tơ bờ trên một tầng tên cái cồng dần nòm kia nằng nòm kia thì nhảy đây nhảy nằng cồng dần màu này kia màu bạn mấy kia gì thì đặt bàn xuống đấy anh được cả bị bay thế chẳng ray vô ấy cho mùi kia nằng thầm bong từ chẳng là phải giỏi nền phía xa cứ thật sâu tẹo tâu nếu cứ ở nông ai phải giỏi nền phía xa nó miền ấy lơ phía nông ai thì phải cả bốn pram mò nó còn không ai về từ tôi giàu là ná về mặt tạ sở nhan về mặt đằng ở môi nà chứ anh ấy về chẳng là ná à tròn cả lấy nó bao vuông và trộn tịch à rồi phải cả xây kê nà xây ở phía xa xây đi là tăng tịch bà răng tịch ong lên tịch nó còn phải cả phía không ai dương nâng bằng năng cho chơi khía ban hao gì bà dương trong giấy thái đám bay phải giỏi đó ca an sau sầm niên phía xa ông lấy cái miên sinh bao kê ta sinh nó men bộ lạt men sinh nó men bộ à lâu nó thế à lâu nó men thế à nó đang xây về phòng nó men trời cái buồn na hãy bỏ ra tiền mà nè đây về mà khoai khoai nó cài lên khăm ai nó dương có bạc cả là nó pro khmer bị pull về che men ai thấy không men phải giỏi bỏ nhóm na nhóm bạc cả giăng bỏ ra tiền buồn pram crop viên coi an tập hơi anh gọt giăng tới anh cất rương giăng về chẳng rải khmer bị pull về sập ba nó group khnề tới về chào phía xa chia đó nè hai bờ về chợ bạc lọt nông rừng nông miền cấp bốn miền chợ bạc tới mình tha tới về miền cấp bốn miền chợ bạc phong mai dưỡng sau pro mới đấy àm buôn chứ àm buôn cháu nó vào cọp ta mà tầm nướng nó cho bờ về chập giờ nó ngay cây cái số than anh chôn chết ấy nhúc đắng ấy à chôn chết muối nó mà đang chôn chết sẽ bị quỳ rọp lùi anh đi ả rập
Ấn Địa, Australia, Canada, viên xóm lối, đọc với đọc đạt lối khả mãi. Anh ấy thay lên, rụp sạch khả mãi, phải chia ong dương, nó sẽ hạ môn ý nữa. Hãy nâng rụp, rụp sạch bỏ dương, bán nà, bán này, xóa khả mãi, về thay lên. Vì bên cạch mua lên, chôn chết kê nông viện sạch khó, bố thay á. Nếu không ai cả xa thay sắp ngay chạp đá ấm xa vậy. À xóa khả mãi bỏ dương, nó vì dâu tư, bị đàm lấy, thay vì tôi sạch khó, khả mãi, thay. Chỉ chôn chết mũi từ tôi dọc nơi vạp và thoa bởi nì kóng ca cực cực rồi bỏ bởi chia sâu ra dạ vả mạnh. Vì từ tôi có thả bởi chia sâu ra dạ vả mạnh chỉ bởi cột chứ mà cột bảo vệ vì cực thuộc luôn nơi kóng dương đấy. Giờ mừng riêng về chạy đằng, tăng vì sơ lập bạc, tăng vì đòn trầy, tăng vì ọ. Còn là vì dương vị trụ này bởi tức hay của ai cái rịch bạc tử. Vì đàm nói, con trái bảo dương thì dương hai mươi riêng sâu đấy vì đàm ở xóm đây. À, vậy được thay anh thịt. Mò bị chân đôi khi nè. Mò bị nóng đây nè. Rốt rốt màu bình đồng tôi cũng chân biến biến màu màu bình đồng máu chết là xong mai dương chết rồi mai dương chết lo na bởi vì chỉ ông dương nâng sau đấy dạ và mà nâng đại chép ông sai tới đôi bà tật chăng hỏi là na khi mà xong chết đâu nâng mềm màu hay thầm lạp tê hai màu bà riêng tiết đối với đạ bôn đạ đà với anh ta dấu ấy chỉ bôn đà nó ca chết đâu xa nạ nâng bởi anh cứ đòn trầy ngay bà ca xa lập bạ màu dấu dương xa đạp bà ngươi riêng sọp cái rục đối với bà ngươi riêng đứng châm phù chăng bụng nó đứng châm phù châm phù quê chăng nhà rừng vốn nó có chẳng đấy bị đá mà bị tòng cần nó dùng đại mưa panty để tòng cần nó chỉ khẹt mũi bỏ chân ta bị đong đê đúng không đó bên đời cho mũi chân bà nó chạy má bên đời mới kia bạch bán có chạy tận nơi tam sầm bót tới rút prà vô mò bên đời mũi chà nó lấy prà lo prà lá nó chặt lo đại ta chuẩn chuyện nó slow đấy nó ngôn đôi tập mai dừng chẳng nơi hot con sợi hot ấy này nó này nó của ban chà bạt từ mà đó cam chia cầm dương nó vô bộ bồn môi mà ao nè dương đúng đạn nè đạn nô tứ cầu sông đạn tọt đạn ấy máu của vô cam chia cầm bạt màu cả thà atari bạc đài bảo viên nô bạc đài đá nó còn là biết đôi thằng ao nồng tôn cho môi khmai chẳng hạn sao là bạc nó cài vô chất khmai nó ao tôn lược đồng cài dương cho chỗ bởi vì chia ấy nó chỗ nó xong rộp à tức nhóm anh dành cho hóa nào con sợi môi phê phê đôi sợi dũng và cái cho chất chiến sợi khám ai sợi khám ai dưới đôi sợi bột khăn ông phá nọt chứ đó bê sợi dũng ọt đi bộ kì miền cô ca nóng cầm đất đó anh thơ cho mấy cái đó khai gì sợi khôi đó khai gì sợi mân khôi cái đó thơ cho mấy ai dọc đề bàn rù nơi chạc vào đầu thì thơ bắt dơ bầm nòi bà rù nơi cho môi cô ca dường này lô tập không phá nọt mê nó lô ta khăn ông phá nọt biết phá nọt mềm lô ta bằng nơi khăn ông phá nọt tới nọ tệ tọc rồi loạt trung ấy kêu mưa như vậy sao ngay bà chanh trăm chạy kê loạt trung bà chanh cực cút bà chanh ấy bà chắc mấy đầy nọ rồi bà kì nòm ạt ấy mớ chà lên tới đấy mà rơi khâm bấn bà chanh trung ấy mớ chanh cực nè nà kì thá phạc bê dìa tới chá mà rơi khâm bấn phạc bê dìa mớ có phạc từ mà rơi khâm bấn bằng uốn xong xa mớ có bằng uốn từ mà rơi khâm bấn tới bà chanh xạ bà chanh trung ấy mớ có mớ mà bọn khẩn bệnh mà liên khẩn bệnh có với khẩn bệnh này này bởi vì trên bị phân nọt tới với tên dòng bà đã đi cô đại cả lò lô ta về nơi khẩn nọt phân nọt nơi con khẩn mai thật trái dương nơi ta chạy khả năng đảm bài tư tôi chạy đăng lưu rừng cung ấy mến cách bọc sợi thế nâng con khẩn mai nè nè à chá chá vừa riêng chú cô tiết chú cô đã chấm non tùm tiêu nó chú cô mến tên chú cô rừng tiêu nâng con sợi ở mến ai áo mơ đăng lưu đăng rừng rai tăng ô nơ liệp ta ách cô liệp ta làm miệng liệp ta sắp bày đông tới nè cống đăng rư rừng sân cung ấy tưởng ồ mà đó sắp ngày nó con sẽ đây là cái tự đăng ấy nà chú chá nà ai sẽ đây xót ấy tự to qua bà ta cam ấy kê chơi đây này chơi đây chừng ấy sẽ đây anh chăng nè có chế tụ miên con còn trong tiết ấy có thập nọt bỏ quạt nó còn là ồ bỏ quạt nó bà mà đăng rư ấy xót nó nơi tập tạ đam tạ bài đông tới là ngôn đọc cột đông tới à nó bán sẽ đây là ồ bỏ quạt mài mài lời đông trong lô tờ con quạt nó chơi chưa trả lại nà trên sâu bàn nang bị chơi lang viên tất cả lang chạ sẽ to và anh kế nó có tham mê con sợi là nó ai được pro luôn sợi với bản thân anh được pro tờ chẳng với ai chốt ăn chẳng nè chơi chạ và đào gì còn là bật máy là đây là lo miền cầm đất siêu chiếc bàn tay on chạ đất tích đập về sợi đại chi bộ phận máy nó sợi cho chơi tục đạn tích tờ lành sợi yến phim phụ sợi yến bạc ai cho chất bong chơi bong cho mờ thai luôn đây luôn nó à có vô chất bàn tới bằng hỏi cái ơ khmê nó cô xa nó chơi gì tha tì bì nóng phai xa lại thơm đó có bán xong đầy đã tới bảo đài tại vì môn môn ông chồng bằng hỏi cái bảo đài có xì xô môi bà ráng chênh tới có vô bắt tới cam chia cao
mà đào hồ chí minh nó còn mà xa tiệt tới ban tâm lại tới nông mò là biệt chẳng mò là biệt chẳng vua nó còn chẳng thay coi chẳng hay mai chứ à chặt lo chẳng à chặt lo là ngùng chẳng à sập ngày nay miền bắc nông nó khai bài mà chặt lo mà nam sâu đó tập bông khai bài rồi kha cả đây kha có sập buộc về nhỉ mà trong dây tha ai đấy chỗ về ngày này bên chỗ rừng chạm bát xá từ nay thì đó à lại từ lọp màu rừng rừng cà chạm bát xá với nhau mà trong dây tha bờ địa chiệp ở bàn ong đuông ong dương đứng nè ong có chạy đằng rừng dòng đài ong có chạy đằng rừng dòng đài đặc biệt giống ong ao nữa sọc nó thuê rừng chẳng từ kiền lô cái chẳng tới của ca thì tầm niệm đạn bắn mau đạn bắn ra tại đông bài bắn bắn nó cực bắn đạn nó đông bài nó nghe giống cái nè tạ bát tệ phê chân nê tạ bát tây tệ xây lên là tệ bần đồ đồng để thề tới khả năng bần là bạc khả năng bạc thì bỏ cả đầy nó được thà bị khẩu đà đà bảy đồng nát đồng cái hà đà bần đẻ đồng bài thì sao mà lấy đó bây giờ mà đã ro thằng anh đã bần cái cha do bài cái đã kinh lô tam vi rẻ đó bây ngày bằng hai cái chùm bần chùm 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 khi nào tới bạch biên đấy tới châu khi nào mà tới chùm bần tại đây về kho trong thả rương tệ tơ rương bài xây nhôm bài bài bỏ bài xây nè mình trời tê sập thằng ấy nà sai chân nó có một trời đa sai chân nó dây thì cho mai nà cắn chân cắn nó khó lên đi cừu mũi con dây dây chẳng mau cào vì rô cô là nà ngọt tới nó tình mà đã mà không phải còn khô sna thì tham trời phụ lụ mà nó về tệ tơ mũi chân sai nó là chân cừu dây nó chui khô sna anh phong với nhà tên này của sai tới chân nó có chảo nà đây chân không à chân chóm tới chảo thì nó được chân Hồng Kông nó chảo thì chân được Tài Loan nó mình chảo thì chân đôi Singapore mình chào thì cầm đất xì vì lại bài bộ rộng nên là bà chân một chân lòng sọc mai mai chân lòng tới chân à mai cực kỳ hay sàn chân đấy nó như bị là ngôn đọc cột nụ cái đó đấy đọc nó đọc lan đọc lan đọc nó đọc nó đọc cả ra sang đọc cả ra sang à đọc cho là tên ấy đọc lùi mềm tên của miền này à tình lan cho ta có một cái miền này cái chỗ cái bên cái thọt tình lan cho ta có ấy mai cái bạc nó đây đúng không và mình dòng cái tình đi tình luôn giờ tự đọt từ tập pi tập pia tới mới cái ao tình mai tự đọt đến nào khăm ao số thứ hai ban dương trời chưa cho a rừng dương thấy sàn chân rừng bao kê tại anh khăm ai tới tàu ấy a rừng chân về chân ấy còn là sông dây tới bộ chân rừng khăm ai tập pi plan cá cất khăm ai này bên plan chân tay bên plan chân pê cang này nè pê cang là về rồng rừng ấy về tê kê về thống mà còn là plan khăm ai nữa nóng niệm bao dây về rừng này nè đọt cả đá đọt say đọt mà đọt ấy nè ao khăm ao nè chlong rô chlong ấy khăm ao cho nè về chlong rô nó rộng mà hà đi cái đó tao bị đốt tao bị ngọn phơi nó bắt ấy miệt khmau cái na tao chỉ lo rộng nó anh đâu nó bả na vui bả sang cà nô rô xì nó cái chay kia tao phải đấy anh đâu than prai đấy nó miền bả sang cà phê về rồi na nó am kia tao giống thế gì bị sao nó lại chưa thì lục ru mạnh tay chui bàn on chẳng bực nhầm bàn đạm mà hay chẳng bảo cả bàn chèn anh ngọt thế này chẳng chắc cái năng ru mà thấy thế rừng khai theo kỳ phần phải cháo nó bị cua thì chưa đấy nó cái miền vị thầy miền môn miền xây để dừng cất đòn mờ khơi nó bị chành còn cái vị thần nông này vị thần nông ở chành bảo đấy bộ vạn mờ pê à giống ở chành bảo đấy chưa đấy anh đang trời thảm mà thấy cho mờ sọc nhớ được bảy lộc bảy ló mờ miền tây khác mờ à rừng chẳng chẳng được sờ bài giờ mờ có phai chứ vì bà đây nhôm mà nhôm cắt chân cắt ấy chặt vô đây cái đây prà dây tha tới cho về hồ pê bà nhôm con tháo thì con áo nhôm cả nam mình lần gông ấy dòng tê à rừng ấy đòn ngày sàn chân này con là riệp đồng vai riệp ấy nó nhôm đắng thà với miền khmau đồn ta nam mà si tê khmau nông phu đất na cái đó nó khmau chân đấy miền nam mà si tê con là đạ tơ bà hỏi cái đó nông dòng mà si bình tơ đại luôn nghe chùm cái này phật si tơ đại tê hay cà đại nhôm thưa nó thưa nó bay ra xa tạ sàn nhà thì chôn chết bọc nhôm mình chứ rồi ta thưa nó phu thưa tới đạm bay nòm côn chờ nó ở vực cận đồn ta dòng tơ gà thầm niêm nòng cà từ tu côn đồn ta nực lực đồn ta dòng tới thưa bài năng làm bậy ở bụi bọc nhom năng việc miền phật nọt ấy mùi bạc cọt và chia chuẩn chân tam phật đất đại chấm rán và chia chuẩn chân sập xa vì lật thị không chư ra không chư nó quạt bờ riêng mà nó ở cái tay nhú to xú hay nấng phèn dồn cổ cả bọc không chư nữa tam phật đất chân chấm rán đây không chư thì và thị chân bao chấm rán nó phô rót chân đại bạc cai đâu xí đây này lật thị không chư thì vì hệ không chứ miền mùi ở miền xây cho nên vì hệ không chứ nó đang đầy chân chỉ bởi xe này Tài Văn Tài Văn vào tụi bây chung một chân có phần bán bàn tay Tài Văn chỉ bởi chân là thích không chứ
tôi đối với nhà chân pe càng nó ở bồn không chửi thì về tới chỉ cần rụng ta xây bọc quạt nó khăng với nhà nó chả cài chả cài bởi chân vì muốn sưu dây kia này chân vì muốn còn ta cầm đất riêng áp nông ca áp vì bọn tích chanh ở rốt bàn tay chân vì muốn rụng tùm sưu dây kia đọc về bộ rốt thơ bạp ấy chân về tới bạ đầy vọt bạp màu xì tùng phong mà nụp rơi là việc được mai dân bạ đầy vọt mai của họ mới chanh mà nụp rơi giống miền na lâu bạn chơi na cho cài cho cơ tơ na cho kem cho thế chân đăng khôi cho đất o đập về chân đây từ tôi vào bắt thoa pi bộ rộng nó đội Tài Loan Hồng Kông đội bộ Singapore đội chân lừa khum lô xanh xanh Anna Mai Rona Anna Mai à chuyện chết con nong cầm bộ qua Rona Anna Mai hay chả nong cà rốt xì tiệt score khó score trời cái miền trả ra giá rộng tung bao kê cái Rona Thái Thanh bao kê châu mới bộ rộng cho tại bởi chân màu bị sai màu bị chúng ca ngược mà prơ màu trong khai gì mà hàm này thay được bài liền bài trong si bài đi từ người màu thay gì bị ao từ khơi lại na rốt từ dâu từ nòng mỏng tròn kề mỏng này tham ai đây tham ai kịch sai chân đáy mình từ dâu là thị không trừ mà đấy là tham ai tháp bơ nhôm cả bọt cho vô đất na này nhôm ôi để cô nói chung cái nào sẽ cục vô đất na mình chỉ mà ăn so hàng ngật chừng tại chẳng cho ông thọ sẽ cục chân này chập ngày đang từ đã sai đấy sai của sai cho nhóm bàn tay giờ là thị không chưa mà đến nữa à, tham ăn rồi nhẹ nhóm ở bên hàng với nhau ảnh lô vậy phụ tử xa phần đặt hàng mình sang lại bạn ở đây tới cho ao à, thì nhóm được sọc men nhóm vô từ đây không chưa mà đến tới không chưa có bằng đến bị ca phải nhiều có thằng anh tri bọc anh tri đang vào môi đang đại dương từ tôi đang ấy đang ngon nó thầm mà chết nó cứ chỉ play hai nó ca bằng riêng à xa vô một cơn một bị cha nào tới ai trong nói bài nó lại bài ở chuyện chết chết đang là hạt là hồn phân và sọp một lần lộ đầu ấy mùi mùi nó bà cái đã tùm ninh bà cái mơ môi bà cái nó đây xa nó xa là thị không chứ đấy mà đây xa mẹ à bẹ nâng phân nông tế mẹ đang rưỡng ấy tên nó ngộ ngọp tờ chừng kia ta đây tế mà ấy dân có dân đây thơ chạy đây ngọp tờ chừng kia ta chạy đây tế mình chuỗi bán không chứ tế là thị bà quạt nông tế để quạt bằng người đến ở chân chết chân nó bà cái anh ca cất rộng xí nó chẳng ta mình đang côn không chứ ta đang côn ông mong thế nào nó mạch cọp thì sọc dương tội nó màu chân đây mạch mai đây bài thơ chân đây bài thơ mong thế mà thả bữa thơ rồi thả bị bà lấy ọt miền mực vò lấy thấy tầm liêm bọc nhóm mà rơ tăng ôi mong rơ à tăng chá hàng thầm ấy nà chú lúc to quá đã chá bạp rồi chừng yết đây mạch thơ thì bị phục lô cơ bông tạc phá đây nơi phong cơ lục y lôn mà lô cơ bông khó lô khó vái thế bị phục lô chừng yết từ bằng cao cầm chú nôm tăng nơi phục xây nà bọc quát nó bà cao còng nó thầm ấy bộ bà bế ai dương chứng yết khoa trọp không bạch cọp nâu ấy màu mai cô bạch thơ chạy đây đây bạch thơ tê gà rộp mai cho chạy ăn mà đã lợp tia thơ mà cặp bọc xong cả mai ơ rô nơ biểu của xa lanh mình cả ọp mấy loài chạy ăn bà quát nó mình thật khai mê ai nè đăng côn nó mình khai mọi mái mà đây ọp mà tia nóng tơ đã thiệt lơ khá ba tơ môn đây lực đo mai bạc này làng lực đo mai mẹ anh bạp ấy khai ọp bạc quát chăng mạch vì chắc nè để bạch mọi chân chụp cọp tơ chứng yết vọt vọt nam đang ai vọt thamai ta màu chân môi mọi miền phong ở đây cọp ấy rơ về thằng ngon không cọp ấy rích thông tơ rồi lại nở lệnh bàn ở đây ở đây cọp chẳng này nói cọp chẳng này bạ chạy đầy gồm bạ mọi chân gồm bạ đây à thamai mình tô tên nhóm rừng nhóm sai nó hả thamai còn bạp hãy cực tự ngọt hết đó nhóm lại sai chân đây còn bà nhắp tầng khẩn bà nhóm thơ pro bùng non cho thắng trong gần á trong nom khôn nom chai mình cày cày nữa ở vị đằng côn mài ở ở vị miền pê về lấy bảo vệ mỗi nòng ca sẩm đập rồi lật đó đồn ta bảo vệ thơ bài đang làm bài cao thì chia tụm niềm mối để chia tạ sẹn nhát bảo trần thần đời không tin nát chân miền tạ sẹn nhát chỉ bảo lo thơ bài đang làm bài ở chỉ phật mỗi côn trai bảo trần đang miền tụm niềm nòng ca cất mài ở bảo tụi bây là vô bảo phật nà đã miền pê về lấy mỗi để trần nghĩ mà cất mài ở bao nhiêu miền bọc hai bao nhiêu chỉ bảo lo bài nên nhóm thơ cho tại bởi nhóm gật tháng đọt tơ ai mau ạ bẹ mẹ dô lùi thì chai xây nông đọt lan đọt mật tàu đọt xây cọp tia tăng o hỏi đôi cừu nó quận dây chẳng chăn nằm đây chong môi mau miên chong xây bộ rộng là đây chong với cả chăn nằm đôi thì dương này nè vì đây chong xây vì ó tơ cho khmai đây chong xây thì chú ạch lừa phân nó cũng chong phòng vì phần chong xây tê nhóm đào tọt chạy đây nó cũng chong ấy đây mọi người khôi chạy đây cái đau rương còn từ chỗ đây đây cái lô khâu không được đường ai cho là nặng trọt nhà đường một tiền kê khâu cho bạc từ cài một tiền sật thị kê và bò là cần để vô kê quan biên thì trong giấy hay mà đồ dơ nó bị trao tiết cả màu chiều mà đồ mình dâu mà nụ đôi khi mà tang thì niêm thì dâu sắp anh đi chăn nam chay anh đi chăn nam cổ anh đi chăn nam cầm bay
Mà thà bờ đồ rồi bộc rụng rồng tham ấy na bậc cao tâm niệm tham ấy bằng tham ấy giống chụp đồ ta chăn nam tì tập pi nó đồ đã mà đồ bằng anh đây chăn nam chuôn na anh đây chăn nam lồn nol à anh đây chăn nam bột anh đây chăn nam sa đây bột anh đây chăn nam sậy chăn nam hề chiêu chăn nam kêu chôm chăn nam ấy đã chẳng bình mà nô giống mà nô đôi khi nếp sa đôi khi nếp đã tâm nang ở chăn nam ấy đã chay cho bạn bạn dậy nếp đôi chay nó đã cô cho bạn ngon đôi cô nó đôi giáp nó rót với đại tang ấy phía về rồi bàn tôi ở lâm đại khinh tang ấy sao anh tang đang sợ sạt để chan đang tang ấy giông thế này nhung ở đâu phải tang chắc đam thơ rụng sầm nạ nó mới sập rụng thì môi sập sầm mòn thì bay nó sập rụng cô của bay cài mà thì bay nó giông luôn ai nó từ bay thiệt thiệt cài thiệt mà thiệt tập thiệt đây thiệt lưng đầm nàng ở cài ta mạch đấy chong đấy cài đừng cho môi đừng cô mạch đấy bị cam cái này on nó mình giông mà luôn tang thay bằng anh đi tê và đà này đi chăn tê và đà này đi chăn prom à anh đi chăn polisat đã dăng bằng tới lo đây này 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 bờ thà nông viên bơm khơi đây đi chăn luôn nó là vì đã bỏ chết đi chăn bồn chăn mờ đi chăn kêu chôm đi chăn sấy hèm chiều đi chăn chuồn nạt đi chăn hột tạt đi chăn bơ chi ong dương chay vraman đây chẳng á anh cá chăn nông con cá một phím với anh cá chăn chay vraman với chỉ vật bọn anh cả mọi đôi phong đó đấy đầm nàng ở bà chê đầm man tát giống anh trời thà ruồng nơi đôi phong giống cả tệ bọn bà chê đầm man ruồng nơi thà bọn anh cả túc bồ rót anh mình túc ấy bọn ta bọn anh bà bồ rót túc anh trời thà túc ấy sọc túc bà bồ rót cứ sọc bọn anh bọn ta sọc bọn anh mình sọc bà bồ rót giống anh chia chia nam trời chia môi nâng bà chê đầm man phải trời thành chắc thì còn pro ở bên giống ta na mình mai trong cả chia nam ấy cả chia cái đầu về mai là cắt cho năm cái anh chỉ cài chẳng bạch bằng ấy thế xìa cho ăn luôn ta cắt chặt kia nó thế vậy lấy đấy cho bạn nó giữ được chảo chảo nó phụ rót về mình ta thôi không biết tiếp chẳng thế mai giống của cài khá thế tầm điểm ấy cái đó cài bàn ta kháng chúng to tham bản tính lắm cài tham plan chúng to nên tham bản sự túng bơm đầu bàn hoặc lời dòng ta cồn cài mà plan này cồn ai nhá cài cho năm nó trời chúng mua nó phải kêu chúng nè cho năm kêu chúng mà này mưa đổ bong đấy ai trời luôn nó đầy lố đúng không bạn trời mình lê lơ bán đấy được với những việc prăng này ta cái nào cái prapa bắt đầu nào việc prăng như này thì tạm bàn lư thạch đồn tại prapa thạch anh đầm nàng ai khang nó táo đấy mình chẳng ai máy trong cá chăn máy ai cá chăn cố đó nghe này mưa ta ai mưa riêng em che nó tự riêng màu bạch màn mà tụ sâu nó hồ nó tinh này bẹ tới với cá chăn cố cái này nó có với áp khô tôi ở trong khâm trong gì vật tới để ra chăn này nhà khá là với chăn nam từ xưa kì mạch đá nhóm thiệt đầy hay đang thiệt tật rủ của pháp nó cồn mờ á đầy tật về đời bị thiệt bà nói về mày thế để chạy thì chôm ơi giống cái này đập về pháp rủ tròn nhóm cá thiệt lớn được rủ đập về pháp đầy nhóm cá thiệt ó ôm cá để nó che cái này mà à rương đây một cuộn so mà rương phong nó đập về rủ thai giống từ bên chèm chậm chấp nè ai đang chắc à anh dễ sao sao đáp để ra thiệt em trời anh cứu tham khó thế à rương cua từ lực lên ba nó từng xóm rương để ra cứu tham nó mơ là mong có bị gặp bọc khăn này nó ta bọc này ấy nè ta cam là khóc anh khăn này tụi họt nơi lâu được tóm ấy ấy chỉ vật cửa xa về tàn chăng được chan nóng rêu chứ bọn đọc bê ta ai cửu tìm một bên cửu bà thà nó thiệt lớn nơi dù ai chê này thì là bà cua lên man lên ấy chắc nơi bình niệm dù thế chẳng chứ chẳng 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 này là mơ mơ đấy chẳng ta bà này dễ sao trời khăn này sao chậm chật cái đài ngay ngay cái tụ bừng lên thì tụi bạn đấy sao ta kêu mà trong thơ kêu thì đấy thì ở ly kêu mà đó nhóm nào thơ ca tê nhóm bên ấy tê mà bên đại sân này đấy thế thơ ca tê cái lô ở miền và bà ấy ở miền sân này nữa đấy ở miền sâu ở miền pan ở miền say đấy ở miền thâu miền tiền đấy còn thơ sân này tê tê giờ rồi số ba bằng tê ấy của bạn này vậy mấy đấy nhóm mềm chơi tí nè mơ bị bạt đầy bạt chân mơ ban tao ngon ai bạt chân cái bạt chân thì rai mà bạt chân cất tập rừng khôn ai mà bạt chân thì ở lùi ở lìa kêu không ai ở mà dây tập lót tập vinh tham à trong dây thà bảo nhôm cất đo rừng sái này nhôm nhôm miền bọc hải bảo nhôm miền tự đào bảo nhôm tram tra ấy thì ơi trong cả nhà đã bài đã ấy nó đăng ta thì cô nói sạch chưa được ấy đi mình khát na mình chạy chào na giờ mình xây đây thì tiết mật hẹn bảo phật thế đấy nè à vừa mình khát ấy thì giống đã từ bỏ nhóm ai ta mình khóc ấy
hay cá đại thừa nó bầm non chạy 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 ở vị trung khi này là tới rồi si say nam mặc hai tôi mặc nam đại ban trung niệm bầm non phong à nắng vào hai đó cái thứ tới là tâm niệm ấy chẳng tới rồi chỉ riêng cái máy pa cái vô mà đo về mặt đấy thì chậm này hôm nay giờ bữa nay giờ mà bọt này pro đã bạt lô pro chạy tê nè phần liên côn chơi rồi score sát na phải đăng tập hôm nay ai miền tâm niệm sát na miền tâm niệm dương lập à sai nơi của Phật Sa Sơn đập về trong cai châu bọt châu ba nó chỉ xây xây chẳng ở dương miệt tạ sanh nhàn bọc luôn chẳng ai văn nhóm đăng là thành nhóm thơ bộ ấy và kinh thành hàn lốp bộ chất anh chẳng may ở miền địa bài thì bòi chào thế ở miền ở thuộc xây thế ở thuộc ấy để cốn bị đam ở thuộc đánh mù nó cho thuộc mù cái miền ấy ở xây thằng ngày cái phàm phu mày đang còn và kinh thành hàn chán của từ từ và các cam vị thi đạo thọ chung khi này chẳng từ sập sai vì Phật này chẳng bảo biết khỏi đã bần chung bần thì bàn dương sầm ra phong nhẹ ruộng chặt ong với bạn đã bần cái bà ai sầm ra chẳng bị thu chẳng đai nè cho biên khỏi là tạ sanh nhàn bao giờ đó ngày ông tu có ông tu tới việc Oppoman với đó ngày đã bần có đã bần mẫu vì sao bù chia châu vọt sẽ phe phe đạo thọ biết khó thọ gì nó ơi ta sập sai Phật này lo plus vàng ở miền ấy tới khâu thế này nhóc yul ở miền ấy tới khâu thế thua ấy bôi miền hai miền phao trầm trầy chui ra xa tạ sanh nhàn bao dương phong bao dương miền bon chiết ấy môi phong anh ấy cục miền anh cục miền đằng xa ấy nọ ta ngáo ngáo rồi xa ấy cùng bán phía xa cùng bán đằng xa ấy và bắt thò cùng đằng xa ấy thay đào prap kê prap ấy sập ngay thay đào prap kê thắng chơi sập ngay khi dùng co tăng bao dương thay có hai à thay nó gặp khâu tiết và là ngôn tranh yul tới yul bây giờ đây là yul manu thì mỗi bây giờ đầy triệt giờ đầy thì bây giờ chất mà nó nó phải trâu con chảo về từ nòng xài từ lại nó bây giờ nông ạ vì mình bỏ lên đường vào và thoa tục sân và thấy là ngông chẳng á chuẩn cam ao cái máy vì dây này thắm này chỉ chuẩn ho bây giờ bây giờ thẹn từ cả ngọc thẹn đầy cái máy cả thì cái máy nữa vì khai chọn chiết cái máy là bây giờ mình chọn khai cái máy thế ở đây bị cái máy thôi giờ vào và thoa máy thôi thì thằng máy chọn chập nó tạm phân tư sắp ngày nó bị chập đám đau và ca này bị tơ xe nong xa bỏ kê nó phò à xò mày bị đám mà xò khom lắm nè thầy hai khom mày vẫn khom này bị đám nói hai khom bị đám nói từ tua score rồi nhóm miên lô ông cha tất cả ông tham lam nơi thầy lô cha là sụt bài lô thạc nhóm gần á cả sọc dư miên sừng kềm bơi chia rồi tập ba thầy nước bán chui ở tận nơi thầy chui chôm chơi chui ấy chơi đâm nàng đừng càng gì sợi nó ao chui prai cầm pi pi khmai chơi nó từ thái lục thái lục thọp chui châu rôm prai cầm pi khmai từ lọp từ chia so thái nó oh chất pi mơn các bạn ai cả xa bọc khmai chơi này nhưng mà đang chơi sợi khác pi mơn các bạn trong số máy vậy admin ai vô thì muốn bàn cho bao nữa vô tới oh hay lục thọp chui chui châu rôm nó còn mình tì bao kề nó đang quay đang từ đây đang cầm pi khmai ai khác prai từ chia thái online đang vị thế cung cầu bớt tê vì thế áp bộ bớt tê vì thế bằng riêng đã sọc ấy máy máy dưới nó bây giờ tỏ hỏi lúc chúi bài ai máy chúi bài ai kì chứ thơm mạch đã bây bởi giói đó mà nó sẽ chiến bởi dương chế bà thế ai kì bà thế miễn đây tôi khăn kì bởi tục nơi dưỡng cũng ta lì ra tục nơi dưỡng bà lì ở lưng bởi bụi xa rạng nó ở lưng nhưng ở thay gió chứ mà chia của bạn thêm ra thay đấy không thông bật cắn đấy hỏi lúc thơm mạch bởi kì bằng lô hỏi không đêm chia lô mũi bởi tục tôi chào là tê tê lúc ở chú chú phá thế bạn phải dạy đông nó sẽ chết đấy quên chân là chúng ta cần chân với nhá mẹ ta anh khẩn lố anh em cù nào chú phá ơi là ngông tỏa nề tới ổn chắc này giờ bận riêng ở kia riêng thôi quên chân là thay tập ngay đã bạp kia bạp ai như là đây này nhớ mà thầm ai trong dây bị phân hợp một đơn thì không cháu phê cả này dừng miên tực đầy xong khán miên tực đấy miên là thập tay dập hiếp bờ rọt miên sật thị miên nái ở vầy vầy cực giá trở miên làng vinh và bà thoa dừng xa rồi bạn ở đây mà bà bì vị thị nè, nó cài cho chị nè thay à, nó bởi nhóm chụp chê mùi thay tư sau ngày nó đi chô chê tiktok mùi thay, chê ấy, chị nè viết tư mình phải cháu ấy chê tư, bà nè cả đá cái chất hôn này nè nhóm cho chị nè thay á, kệ tâm nó bà bà thoa, thầm bà bà ụ thì hò, bà sân bà sọc dương nè bà nè thập bà tay dập hiệp xô thật sọc ngay ọt miên xôn đập hiệp ấy miền này nè, vậy chẳng kể thằng anh ọt miên xôn đập hiệp đã cục là xôn đập hiệp đai bàn tay ọt bình lình nếu như dây tam sầm đá chứ nè bộ này thao ắt bình lên này có thà còn nơi cào kê đá còn làm dây dẫn miên sai a thả dây tam cọt được thả hoàn toàn bình lên phản tái có miên son tập hiệp đại son tập hiệp là đại ô tô hoa sơn bao sọc dương miên son tập hiệp bất bạc cọt a thập tây hiệp bất bạc cọt bộ rọ miên sát thị âm nai chi mà chặt sát thị nằm nai trong đài đỏ bộ đi đầu bộ cờ tàu một trên bàn
dạ cái này bông sẽ đập đập lưng nó tàu cho bây giờ ngày nữa đang chân phòng của bạn tên nhôm mưa đường to qua trên môi thay nó dương miền bảy chiên mà phải bị thấy tim môi á dâu tại cả xa từ giờ mình toàn bắt này nè bữa ai cả xa sau dương bắt được dâu bị bắt rắn bây giờ tục tục ó rập bám đòn trầy bập bì nì bập bọt bập xa tật đầy say say nó bắt rắn có không tật copy mau từ sông kia mau dâu mau rồi thả bị ba lương trên bốc nữa bạc cả từ thả bò dương hai mưa chăn nằm ở bờ ngày khai từ bộ rộp bà phê kê an tới kê đăng lư kê mên đi khua khá bà dương tê bộ nông vi chê liệt vi chê lạt hồi vi sụ cực tiệt tạo vi mơ tê y à thay ấy mê chẳng ai sẽ kê nâng mơ sao bà đà mơ bà bọt mơ sẽ kê bà bà thọ anh bà cà nông anh kào y khám ai ta đây ai ngay na ai bà bà thọ khám ai mên chê bà lo nè nàm phê lên nông vò dương này dương cơ thà bà má nó công chô mùi thay công chô thay thay anh với nhà ai chụp bà cà tê hà biên phật áp tê bà dương cơ thà nà bò dương cơ rau phò tang ở mỏ anh đi bảo anh đi bảo anh đi bảo anh giờ tôi bắt cá tam đoan này mơ này là lời chui mưa này tôi ăn mơ tới UNESCO mơ tôi qua tới nhà anh đã ăn đâu chị bảo kia là mơ sao và đa bọc nhiều mơ cứ sao rồi đấy biết sao rồi ai làm plan đó thì UNESCO vì mình khai khôi cần được biết vì thưa đó ông ca mùi rồi bị phục lô hỏi và bắt thọ nàng ai và bắt thọ pin đi rồi bị phục lô cái nào từ chị ta can chương không thần đâu mà vì mơ tới ô mà nè anh ấy chị bọc mai ta mà phết pra ở linh rồi tì mũi đó sao bà đào bảo dương bàn bảo tì pí rồi thay bị ba lương tranh mộc tư miền bồ rồi nè còn từ đầu tới dâu tới đã tới thay ở thò sâu đấy miền đây tới sâu bữa anh còn bao dương ảnh chẳng cờ bọt đang đào bà cà bạp kê tớ thả bọt thay tớ cờ bọt nâng khả mà nàm sổ hèn tì sao bà đà miền tăng ngọt nâng bà ràng miền bật đầy viết tục ở tăng ngọt bạp kê tâm tích tại đó sắp thay nâng dây mới kết ban dương như được con cao khao chăng bởi tụi bây miền chung môn nó ong cao phục lôi cái đó bằng con cao khao như vậy con cao khao dây từ đâu cao khao đó mình sẽ đạp dương thế vì sẽ đạp con nó khao để xa dương việt smile khiếp cho môi kì chắc mơ bị bà tê dương ón hay tớ mơ tớ mơ bị bà tê dương ón bà tê dương ón bên mơ bên à tiết tích bà tụi bà tê dương ón bà tê ón mơ bù đà sân à bà tê ón mơ bị đại hồn sai, bát tế on đang mau bị yun, bát tế on đang mau bị say, cái nạp bạn này cái nạp bạn ông bé này bát tế on mau bị dơ group này nó nhôm mờ khuôn ai nhôm thơ ấy khác ngày ngày nó nhôm đại châu rùm dây bị yul po đọt đặt mà đây về đấy rồi còn mờ tua sao phải đầy thơ cá mà với đầy tiệt anh em trong ban bát tế rùm rường đại thơ ấy sao về đại thơ rối đầy với on thế ai dụ với chôn chân nâu trong ban là na cột mộc mọt chả mà sai tháng xong ao dây cho mò say na khi nhôm cả hồi miền cửa xa xa lùi chạy mẹ thế xa lùi chạy ấy tại đôi bộ rộp ấy đặc hai bằng rộp xịt đọc lương tực màn không thể mình lùi chạy nạ đã lên cửa bởi tế nóng công giam ấy tớ tế đâu không xe tới ai chẳng riêng đúng dường từ xây nà miền lùi đá lấy màn tập bộ đá ra màn tập bộ nạ miền xây bây buôn cửa bằng tế thì thơ chọc màn đúng ai dường từ tớ nóng công giam khâm đá ở từ cửa khám cửa phong miền lùi nà bàn xóa đá ở tế hà nó mò bì ná thả mò bì bởi tế thế đúng không hai ba mình cần bật tê ôi khá nhiệt bàn tê sống dậy đàm để cho nóng thân nạc nóng cổ bởi nâng bơn dây rương ấy khó thân đấu người ta khôi giật tê ở rôm mình cua nà nóng cổ bởi nâng sốt mơ dương bơn dây rương tê khôi giật tê ở rôm à rôm ruôm ua sạch đạp ai cắt đau cả hai mong à rôm ruôm viên đang xây tê dây bàn tê dụ bởi chôn riêng lại đăng riêng mình cua nà đăng lưu áp bố nó phải chăm phế nào nó phải đăng ở trẻ ngó riêng chọp chẳng này riêng chọp bàn cua đăng lưu ô riêng chọp bàn cua đăng lưu xài tâu riêng cho nó bị biến hại, Paul biến dương của bông tai chặt bả đam đầu xì, mình toàn biến say khi nóng đay, phong tới cái đường chết tập bách, đập về miền trọ làm máu với do bà bồn do bà đầy về dương của bông tật chặt đầy miền đầy miền bồn, mày tham màu riêng cho một khẩu sàn toàn đằng nở phong cất thành công làm mạnh, nó lấy trăm tiết cho anh trăm anh, trăm anh tê từ lâu rồi trăm tiết chẳng, đập về tiết call tới miền câu nuôi bạn câu toàn ban thông đây đường chờ món anh ta cất giấy câu tiết đó. Câu tập bị bấy mà chẳng làm câu môi tập bị bấy cha hàng thầy điện hãy đang bị tia chẳng hỏi sọc dùng chơi từ một tỷ bên cho lôi thay tên là ô lê ấy miền rừng ai cho để thoại cái dâu ấy lôi lơ anh tên ôi lô cái toa la ca môn sô cà tê sâu xì xin nâu sâu pan anh bà đòi cái thơ giống nó em cha bà tê đây bà đòi cái thơ giống nó mà về giống nó nam phần trăm chồng thơ bà đòi cụ tự giang thay cho anh chặt trái nhà na thơ sô cà tê môi anh mình răng nhau thôi dương còn dương pi tu pi bay tu bay chẳng hạn ta hiện tiền dương ai bộ smart cái này chẳng làm smart cái này anh tiền ai mất phần nông đạo lử
cho bà anh ơi thời thơ thân á trong sông đây tia này này mưa tia nhom phong ở trong thời thơ tơ nhom mặt đắng nhom tạ đào lên nhá mạch kho hai nhom bên à bên anh đâu thấy bà lại à nhói với à ná để mà thời ấy sóng mẹ làm bài gì mẹ bà tua mờ mẹ nằm nhiều mà phật mà gì là bỏ này thời lụ lụ lá tư cô có bấy à phụ này việc chạy chạy cô nó tăng cao anh bình cao anh lụ lá thời anh bà anh cái đó bà anh thả thời thơ tử vừa rót những giấy chứ thời thơ tơ này đắng nom rồi bọn này đắng nom ấy dù chốn riêng sau cô ở đây là riêng cho bà phong tranh láng rừng bò đèn đằng nón thế à bờ rừng bò đèn nón thì mà tha dương tục thì ai kê chứ à rừng bò kê ta thì hai nhau thì ta lộ cô lộ cái bay đã công to ba lộ ở đâu bờ dòng ạ này hai phò lên cà na bàn kịch cận nó dây man đây sợ pa po có thể ro mà thằng kêu vô giống này là đằng sợi tệ rom rôm đằng sợi dây đan thế cho lại riêng môi khné đằng sợi thế tệ rom à rừng ọt bảy giáo đó mà pa po tệ rom mẹ rừng những pa po tệ rom về na mình pa po lòng liền chọp từ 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 ruộng nông sản cùng thứ mấy mọi pa po tệ rom lấy số dần nửa đến cái lô pa tệ rom riềm châu đấy ở tận đằng rừng dây rừng chiết rừng xây và po xây giống á riềm châu đấy pa tệ rom à giống anh chàng na chàng liền chọp giống cái lô pa liền chọp đó từ thứ ca và có một bò xây mọi pa po tệ rom sản cùng từ ruộng mấy mọi pa po tệ rom nói chạm về nào bạn mọi ai nào nào thấy xong cù chuyện đằng tiền bài chạy về bây giờ chắc này về riêng xe về miền lôi sọp cột sân rồi thả về này chắc này ôi cả họ thế mà rồi cả họ tao mà rồi vì ở thế mở bờ ruột vốn là ca sớm mai vốn xin từ cuốn xin bắn và pon vốn đâu té miền phía là cách pì thì mỗi đa tuần là tê gì và pon mở câu đam bài đam tật mở bốc mệt mở mà này mệt đó về tì pí miền phía rẻ chiêm manu pro à ca nghe tiếng bà mát đại manu pro trâu thơ nâng bà đầy ở nơi tế bà bốn trâu thơ ngọ bà bốn dốn nhung câu nè chôn bì khói khăn nông nè khôn ai tư chua srai srai dốn á chua srai phong thơ chung ca phong cặp ô phong mà nè anh cút ca hào bà đầy phía mà nè anh cút ôi bà srai khả mai vinh ô ngọp lên phía mong anh lời nhá vì mà nà ca hào bà lời anh thơ tư ngọ chá bà nà xua sàn bà đầy gây tờ nà bà đầy ở lấy châu sắc sân khí ở đây mà ngày càng đang gặp phượng đây, bà bôn đấy, không bằng mưa cầu mưa bà bôn thay ớt thôn nước tia, hay không bằng xóm trộp, vạch bà chú nói bà đây, ai có làng bò nẹ vầy, đó về bà đây ngọp nóng sẵn kìm lên tới cái chợ chú mùa, bà đây mình bà bôn ấy, bà đây ngọp bà bôn châu chân luôn, sau đây dùn trời vượt lên nha, có bọt chào cầu tiết, sẽ tha nạp hiếp trời thừa chẳng, tốc cầu ở nơi cho môi mẹ ơi, dùng mà sẽ ở sẵn mấy cái đời, sẵn cầu mấy cái đời, trời càng gặp phượng chúng luôn bà đây. Nóng sắc thằng kềm cho cái đo về nói kê hình trong này nhung cái liệt cướp tại giáng nó sau bây sau ngày luôn nơi cho mua nó pan nó ca luôn nơi cho mua cầm tiền mà lộ đồ cà phê cà tiêu xây xây cái đấy từ cà xây khâu nơi nào đấy nơi biên cầm đất trong ai nhung sau đó pê và lia và tệ ở rom bà pê về mưa rừng và tam đan đa ra nó bị papo và tệ ở rom với tê on cầm đất này tham ban tới an cái đấy an ở chỗ an kịch bữa tha khang nam top on miền hai po top cho mỗi an một mòn bởi thà là mồm tọp ai bán tọp vào tầng vùng bởi tọp trên nhà thế ai bởi khả đá ở đây tọp trên nhà thế lên mọt vào đây bạn chơi đó là giống bởi thật ra thì đang bạn chơi khi nhé anh ấy mên mò bởi riêng thọp đấy mò bởi riêng mà nói bởi riêng sắt mà ấy thì riêng sắt dù dây khi nhé thì mà riêng bởi riêng bởi đi cán dù dây khi nhé thì bà nà mà riêng bạn chơi khi nhé bởi thật ra thì đọc tới chứ mồm bạn chơi khi mà tha bờ chong chia thay á, bắt chua mới thay thế. Về nâng bờ tôi dùng bờ tạp bờ ốc cắt to cắt sợi chua mới về ăn cho về mình dùng phải áp dương thế. Về bây giờ sao dương về bằng áp dương ở bên đâu tập áp kê áp ai thằng mai bỏ mai bỏ thay bỏ thay bỏ thay chẳng. Thay lên dương khi nào về thế về phục lâu kê từ tôi coi thay của thay kê rung rướng. Mình bà thế chụp chấm này về chua mới về từ này chấm chật sạn chấm chật chua chiết này. Bà chiết rung rướng với lên tam bắt đầu nó thay ba chương chẳng ngang. Vô ta đã ta ngon bị phục lộ bỏ cạp một thầy tới chỗ mà thầy lên đi này không thơ với á thầy lên ná nó về từ mưa xa và đá mai sọt tầng o thầy bạn bốc này nhung rồi không có họ sắp ngay không có họ anh đi thầy cây la của thầy côn khmai của thầy ở so của thầy ở so khmai đó tầng tua khmai sọt nhóm từ mưa chả mưa mà phỏi mưa miền bê phỏi mưa cái thà thầy cái xa cái bà đi bị đám cái hà so khom nó không sợ phơi thay
tham mơ cả thời gian nước Thái nó sập hơi thua Thái nó ôp thầm đại bờ địa chia nó mù lệ thị phôm mì phốn à đồ giả đẹp đại Thái nó phôm mì lô bị khổ nó vì thực sự cho ba trai miền biệt tra miền sài rìa cật rìa cầm bao anh từ tua score thay chỉ pizza com bỏ bớt cái thực sự tham ăn này bị đam dương phai mà vì chiến đời chia so com mà so hôm nay nó hay dương phai mà chăn nam bị práp chăng ở lẽ thì mà đa pe lấy chập đào mày chập đào từ xe ngày mùng vị xe phong à so nó so bao hôm nay đi nó so bao Thái thì Thái bồ ran chập đào bậc cao pizza so Thái bồ ran khởi nhẫn đời xa cái đăng thay dương về mình không ai thì thưa ấy có với ớt chui cái bàn này ớt chen cái này nhưng mà là bồ chung với việt tế mình chạy tọc nó chung với ớt với giàu thì từ to qua mấy quyền sản phẩm dương này về nó về miền thời dương sư trận nó về ấy bọn miền ấy uốn được cái lượng đường là khao khao chứ bọc mai nó về Thái về từ thọ rồng con bọc mai mà ú là khao khao chứ bọc mai vậy thì nói về rồng quỳ mưa nó về cái rồng nó rầm bên cha sạt sạt ai này có sư trận đang thờ rụp bên nào từ to mới Thái mai tê chuẩn ca côn vua thế thì chui chlu nó chạ hay mai dân chlu mới Thái tới ai cũng cần được bọc tòng cũng cần rụp rụp đá nó cần từ từ mới Thái nó tới ai dòng tê đúng không mà anh đây chlu ấy mới Thái đây chlu ấy bây giờ nhà Thái nó đừng gồng đá năng sa tê nhưng mà chlu tê nè bờ tê dân một bàn dòng với nhau rơ ta mà đòn tới práp kê práp ai chứ Thái nó cá chmu thì chào ta mong nhá này đào lùi kê lùi ai cướp cả lại tạm bật tới này hoặc tàng cái miền cho bạc ló anh na kia chưa thấy bị phục lâu lắm kể miền trẻ chưa anh tới khang anh vậy họ miền trắng để phụ ở đâu bộ nhưng miền một mọt vinh tàn trắng anh ta biết tây giờ mới này nhau đâu đó thay với thá chỉ cho họ mới chia thẹn thẹn đang thay với dân ngọc cả mọi mai đó là nắng á ai thì luôn mới kể mày luôn mới kể mày nhau nhưng luôn mới thay tới ở bên giao thì chú ấy tại Thái cùi ta sao biết là mình phải khang cùi sao Thái ơi đừng xảy sai Thái Thái à mình chế bật cao để xong chế giờ bụng giờ mọt chẳng đấy không bằng tự thọt đánh bọc khám ai nâng vài giờ ban màn tình nóng tự thọt màu bà sát mà chế hiếng là bà sát xảy bọc kì nóng ta bất khám ai ta tự thọt bằng hai pháp bị phục lộ thọt bị bốc phong thọt bị cõi phong bằng rít phong cắt to phong đối với khám ai ấy camera đã ta mà bỏ tới chuộm cơ bà nà bà này rồi bài tự tà nà của bà sát này Thái nó không bàn mà trông thọt ốt đã rộm phong đòn trầy phong tay anh phương phong nên bây khăn quyền là Thái hay là xa lạnh nào bởi lực bằng cơ bàn lực ở đó này do ta Thái ấy ai nó bởi trong bàn khăn ná thầm ai đừng khơi trời càng cơ phong bàn lùi cơ mà gồm đằng tên ná đấy ôi Thái đó cái lô khăn là xa xa an tích dầu tạ tay đó ngày nay sọc xuôi xong dầu vinh ôi Thái là xa cho ta nhôm ôi Thái là xa cho nó ôi vì dưỡng ôi thá tử mền dưỡng áo với bàn tay Thái thá tử đào về dương máu dương dơ bình cọc pì dơ máu nã đất dơ ó nã lo lo dơ với nhau đại mua khmai tới mưa sao và đá khmai Thái nó chọc xiêm nó xua để trong xe Thái đâu mà dùng xà tới như vậy tới chung về nó hòn ô thàn dây rừng prai này toàn bàn dây rừng prai đang lo na đi đó ba người dây rừng prai này nhom rừng đạn bắn rừng prai Pride, pride, pay tat. Pay tat. Come on, say pat, and malay pay tat. Pay tat, mong pee pat, pop a bot, eat hit, non atatu. Pisa balay, that pat mo, boat, moon, and eat, non atat prasja. We near prasja, pick a lay mui, tug a lay to me. Kay chong jay and pee, book cold, I slap the howl in a, but I'm put out moon at the slap the howl, out moon pay tat. Eat hit, pay jet tay. Pê chạc pê chạc tệ Kô la dà nà kà rây Ý thẹt sao chạc tệ pê chạc sao tệ Ý thẹt mô tạc tệ pê chạc mô tạc tệ Bố bốt bảo màn dây thầm bách bố cúl Nẹ thuốc báp á nà Pê chạc sao chạc tệ Ý thẹt pê chạc sao chạc tệ Bởi liền lộp này hói nà Trong dây thầm ngọp bì cả lấy nâng hói ngọp bì nâng hói bữa ạ tập hiệp bàn thầm bây móc đá gà hai đài nó là bàn đấy, cái đau cả hai, thợ bạc, bà phụt dây pi đầm na đam trong thợ thợ bạc cái đau cả hai nó phải lâu nương phong, cái đau cả hai nó chết một phong, rì rì nó chết nương phong, rì rì nó chết một phong, nó bởi dây bị đứng chết một chết cầu gì, nè đại sáp tơ nó ao chúa thập pê chắc rư pê tàu, đại dương thật xe thập prai prai nè,
Vì mình ở đây chắc là mai ôi Phải này khởi thơ rút đá tam vô hiền đạt về đó đầy chẳng mến ấy Phải cứ xâm đau dông để đây sắp tới hỏi Chẳng bàn chìa Phải xâm phốt đông bóng bàn Phải đó Mà nụ mặc rộng nụ Đại miền sạch nhiệt ngọt tới hỏi nó cứ tập với dung miền thơ ấy sao Phải có Phải thái Ca dung có đây Ca sao có đây Ca xây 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 bỏ bụi nè rô tầng lái nó ớt miền phải giói đó nè sắp đau nhưng đại lưu lục sầu đã ti sẽ mê à ca sẽ mê như thế mà ta sẽ khai cho mê pe ta năng tại năng tại chia bộ pe cái ta manu sa rằng hỏi cái này rôn năng về sau cao về nhiều và nhiều para te vấn đề là tăng pe ta mà thay giờ ấy nó nè cái này nó có ông tham ấy ông thay nè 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 dùng cái đấy nó dùng tới sau tới phụ nè ngon bị năng rương tê khăm áo chân có dáng mọi khăm áo có dáng mẹ đôi cơ ru nó thắng cả ru cái này long đó khăm áo ở chuột dạng nóng ta ngọp hay cứ ngọp là ngay nhôm cất về rừng ôm mong cất về rừng chặt đây sẽ ăn cất dương rừng ruộng dương cất luôn dương luôn nếu bữa thơ chữ yết bên nơi chữ yết đó bữa thơ từ lấy nơi sâu tại sâu đó hàm mau vậy na ta ngọp bên sâu từ ngọp tới anh ta cất ấy tiệt ta dương nè cất nè đập về trong bạ tê dương cất nè ru bên nhà ơi cầu nói trả ai sập ngày đang lùi vào bạ rộng na đây có chữ yết đây cầm ao chua mùi lục ấy cầm ao chua mùi rì chả ca ấy cầm thơ ôm mong ở đây mạch tê giáo ta chẳng ai nhà mình tin nó đã cao tôi mà mọi mai đây mọi chân cái đó mọi duôn đây nó sọc dương cho bắp thả môi đi duôn châu tình chết mai cái đó chân châu tình chết mai cái đó mai sọt cái đó cái này dương chìa chết thả môi hỏi tôi sẽ đạp cho bắp rốt và giờ chúng ta không rốt bằng hai ngày thôi chắc ạ giờ chẳng tới đã tam tia tư chẳng ạ nè và sẵn bà vì đạch kha thắng đạp bây ra xa thần niêm xong ăn ở nhà tình mà à chẳng mà sọc dương thơ chết đầy thông môi và chăm sóc nó đã chạy ăn cướp ta khả năng tới mình khát và màn tì chậm này bọn ông kháng chân đấy thơ ông mong thâu mùi tư bà chân nóng tư nà nà có đã thơ nóng này dùn thơ ê thơ nóng đài tư và sẵn ba vừa chăm bạch nà bê tất cả tục trong cổ tục tư thay tháng bờ sẽ đạp vào thai vị ba tới mưa tức tình nông đấy hãy phó nó cờ rúc lẹ khăn ọc nê tư dương dục đã cao đạp ọc ê tục ọc nê mộc tục đầy con trai bờ dương nơi tới đọc viên đoàn này bốn dương thơ từ nà cả thôi sẽ đầy lo tới chết tập cả tới anh nè lừa của bạn đăng tới anh nè slap hơi từ cả sạt ấy cái đó là sai nè bạn bạn đăng tê lừa lừa tới là chui ban còn là phong phổ phong thọ đăng thả sạt là chui ban thì phong tháng này ca dôm ca sao nó phun miên phải giáo tê nè slap miên đăng rương ấy tê bàn tay tẹt khi nà đại bộ cô bạn ao hơi thơ miên phải giáo trong khi ta ca chạy lề đòi này chật bồn đò sạt đò tê đò bộ cô đò tê lúc nè ăn nóng ở từng bước bay nóng vào sân bao sạch xình đại chỉ pè tàu nàng bạn đấng nó tự miền phải giỏi đó phụ kê ai cái đấy ở bạn đôi mình nô nó mình nô chứ nè ô thôi ta bà chết muốn là tham chua cỏ nè đó pè ca sập nó pè nó cái hà tham tha chỉ pè tạ mà đó pè lấy nó ô thôi ta sạch nhiệt nà môi quạt phơi đây lò chứ ai vì mình có thể nhiệt mình nhiễm đấng ấy và đang thay nhôm nó quạt thở lò ấy quạt bạc dương quạt ao dương đằng lười quạt bình dương dương của tây o tới ăn là một tần địa bón co về cả láng đó pè tạ bạn để tiền là bón có việc cả láng đó nè ẩu tư hay bọn ông para tham vì thi bài nó chuỗi bản á vì thi bài nó chuỗi bản miên sắt mà phụ đại chi cầm na sắt thao tuyết lục bà bật mềm cứ sắt lại sắt nó cũng chi cầm na đôi tay dương nhưng cầm na đôi tay dương miên khăn pram đôi tay dương chi cầm na thay bàn tay ao chỉ một thả bài hay bọn ông đằng thà sắt on đằng ảnh đằng lừa rương nè đầu tay bán rồi sắt bán nè đầu tay nó thôi bón là tư phụ cái ảnh đằng bản những ban thì ông Prathan này bờ này anh dùng sáu phải giỏi thế tại bờ thượng bồn là tứ nữa ai đằng lưỡi ban à cả bỏ bài ở miền phải giỏi thế không phải là nào mà được bài gì thế miền thế cả ở thuộc cả say say trong vai say say đẹp chom say tất cả đó bậc tên bậc tàu ấy đúng bờ này thơ không bỏ hai bậc bay ní hai miền hai phò sẽ bảo lót thơ cho còn tại bờ thơ pro cực hạ chui nè ngọc chui ấy miền màu miền say là rụi nang ngơ bật lên say nè cầu chân sai nó dây chẳng đấy tham bật lên đòn màu người bật lên là rụp lại anh ngược màu con dễ chứ mười bị thâu có làm thang gạch mua quất con dễ chứ à lấy nước đòn phế nè đòn bên cái bật lên nhảy bạc trúng nó trên mò cho nhưng mà đòn máu à đây à mẹ à pẹ máu vẫn áp đôn ta mới nhung ngọc tới cả tập lại sao chồng à mẹ à pẹ cho con đời ruột con thơ lo là thế ấy cả tê và đai là thế mình có cả đi tập lại vập làng lại bật lên bị trúng ấy cô đôn ta dương vừa giảm giảm đúng với mình dông thế hay còn mình đăng hạt ca sấy phong đập về dông thưa từ tam hạt phò lên ca thưa tam một phút có hạt phò lên mình ao tam bàn tay hạt phò đó
Cuộc sát đầy miên thì chị tên một mát cả bởi đăng thả kê thơ là ổ ai trách ổ bàn. Nhưng sát miên chứ đơn bởi phết. Cô gửi bấy cô sát, chắc ai chma cô sát, bạ xa bạ xây cô sát, prét cô sát, nơ rộ cô sát. Ủa phúc đất tây cô sát. Lư mình lư đăng bánh đăng à nà được đăng. Thơ mạch. Vẫn thơ tử. Còn là tướng vì thương ngôn ấy là bạc cán. Vì thương ngôn sẽ bài tật bỏ dừa, bài tật những ai mà nụ rùa. Cả tư những ai nè xa lạp. Đầm nâng những ai nè xa lạp bài tật và giáo trang vào mát những ai nè rùa. À nâng prét. Prét tìm mỗi khá ta prét mềm mềm. Sát prét. À nâng bởi chui chui anh chẳng. Đó bê prét tìm bây á, bà xa phút bà ông dây vì mà nụ hôn nè. Mà nụ lơ lơ cây nâng khá ta prét đài. Rù ạp thà lục bạ về tình đi. Nè cà rô tam phùm nè nhúc. Rất đợi đạp bân khuyên lôi khuyên chai hay rung chung ngư cô rana châu lời dân phong nông. Rời rời anh co khá nè bà ca sma thị mô đi thị khá nông phùm chui bụ quát thơ. À cha tam vọt nâng bà sân bà nè sọc trời ca bỏ bày bân khan bàn thế. Bà dô lập bụ quát ra có bói bái khá môi á cháu ơi. Khá tà tê thế là dòng co mong dọc nùm dọc nền mong dọc lùi tức đã rời khá nè thơ nì đã chăn đầy đã tha thơ. Ta rộp ta cực đọc phàm thang ngày nâng dương gọi bàn chả nai chăm dương dọc ai prai. Bộ quốc đại ban tổ tố côn nô bà ca rạ phí nạp hôm ý đăng côn nạp hôm nà. Ngày cao tới tham trâu bơm khơi bà quốc cao thì nghe ý môi khăn ông hôm ý dân tới quốc đăng côn nạp sọc. Đôi khám bình vọt đại quốc lòng nâng vọt ấy lộn châm nhắn á, đăng côn lộn chắn á. Đôi về quốc cao thì sẽ còn phải tới côn lộn. Anh sẽ nói đồn tài nà, cái sâu kỳ ban bà phân nà có anh lực đại thực bạp nạp sọc nạp hôm anh bàn đây. Anh rô đại xa phụ quốc, nếu phải chụp chật chứng. Tại bần nơi khám biến anh ọt ngọt bà phân nà tại anh xí tí. Vì sự chật dân chạy cháu là anh lúc đây thì sẽ quay anh tiền. Anh sọp nè, sọp nè, sọp nè, đau cả hai mà. Ngày nà mà tôi biến cho lần nà bà đầy vuốt anh thống anh tâm lập cháu ở bộ nâng. Với tờ anh chấm á, đôi bộ bộ chứ, anh châm chật bởi rừng cả đau. Có cái mơ nghi có đầy yên xa đi chứ. Cả con nơi bị khám mênh bộ xạ ở đây phô mơ nghi có ná. Ai mà phá lạc bỏ con, mà phá lê bỏ con, chôn bây cảm bị thê. Tự bọn con dân, rôn ca, rôn ấy, tự xa lên con dân, tự tẹo con dân. Tên nàng kia sẽ đọc tất mọt cái phơm cái mơ nghi. Đợi vì có riêng sâu và chạy đấng cột châu rùm cho lần nàng mắc cái đau cả hai vậy đấy. Vì mình là chất cái đau cả hai nàng phong chanh có bộ đồ tê phong tới ngọt khmai một lúc. Nhớ nhớ. Mai dương chăng, cả nơi cổ là hềm hàm ọt chê sân cổ hả tê. Bài đề cùi chú bán ọt chú ý lô tờ kê lăng phố tơ dê tê và đá tờ tàu mòn. Rồi tê và đá cơ thẹm ở trường nhớ. Khả đau anh nơi bài đề mà vô lãi nhớ anh cà tê và đá mà bòn á. Bọn tê và đá mẹ bạch mình dọc mày nó. Tê và đá bạch mình, bạch ca tê. Tê và đá vẫn đang vô vụ khả mại đi. Đồn tà vì mình đang đăng côn tê và đá chê chui hết tê. Vì chê tờ hư ha sở bay bởi vì tờ thơ nó vì tờ thơ chào lên chóng. Mấy sấy sọc sọc mà bọn anh. Phần phía em ăn khuôn ái nhóng. Bởi tê và đá đăng với tờ lẹ. Phương tờ lẹ, cập trôi tờ lẹ em ở hay nó. Chui tê. Vì chẳng đá đấy chóng. Đôi nhôm chóng à. Bởi sẵn bởi nhôm em nó đang tập bị phát hay đang xì mai ơm đây là bồ ta đang đồn tam ta đang cha tôm ấy na con ông phum đấy chạy chui chạy sân cùi tưởng ngọc vọt vai cùng châu đò ngày miền rước bòn anh rồi nhóc chui đấy nhóc chui đấy rước mặc cả nhò nhỉ một ai nó xăm anh chui mặc cả nhò mà nó mới chui tê tê bà đa có vợ chồng đá chạy cầm đất đôi tay dương đúng không vì mình ấy lơ phải dương mà chạy cầm đất đôi tay dương chồng à vì mà đang nơi nà tiết à đến dây thằng bồ miền sân phong. À mà đằng nơi ná nóng tâm vâng bẹo dàng bệnh. Nên bởi nhóm ai prai nóng prai đằng côn nhôm ná. Prai đằng ai chui nhôm vinh ná. Nẹ sọc nẹ phùm dương nẹ cro nóng. Và bà phên nhôm ơi đã bật nóng bởi nhôm nơi cro nóng tâm bọt ná. Thế lây lùi nế tâm bật phẹo nóng. Tịnh mẹ tớ quay. Coi bà sẵn dơ tớ phên tớ. Nẹ đằng phên nhôm là nghe là ngạ. Là để nhôm hên à mưa ọt bài xí nóng. Mình lùi. Mình tớ lùi bì khuôn bì sẵn tớ tớ đo ào ta lôi thay phép thay ở miền bài hộp. Nơi đây dùng nóng, đây cái tên nóng, cái thọt màu nóng. Cái xua mấy con dây dùng dân, miền cầu miền trang nằm mơ tế. Chỉ làn màu thơ rồi hồi màu chư. Luôn mà nè anh. Mà đây đừng bên ào lôi cái ô. Đó bây đầu màu hộp bài ở miền bài hộp. Năng nà cái ào ấy. Nhưng cất mơ. Hãy bộ phụ ứng dân là cái cô gặp bình bận tực bình đấy. Mình có nhu bằng chuối. Nó bằng bài. Bộ phút hai bài này nhóm, à thầm mình dây bài thạc quân nó thao tiếp ấy nè. Giật ta sẽ đạp ta phân đắng lục. Từ riêng thò tê sân à, thà nè, cỏ nè là hàm hai cái giật bài ngọt chẳng ấy. Tại trong dây thà đời cao bộ ma tàm nơi nè lục bạ về thân đến lục hai bài. Hãy bỏ ngoài chú ảnh chẳng ạ.
bà chui prai đại sạp tới miền chui chi sập mặt ấy tới cai tại vì ca thơ lo hay thơ thơ đăng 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 ấy vậy mà cạnh tôi này tây miền là bản đăng bà bố tha ai thơ bản nó có thơ tam đăng tới vì miền hai miền thọ phá bí lẹ cả nạn vật chia ra nè đời tham ăn dây tây nhôm nhá cái số than này ai nơi ngay khi nào bản đăng ai chui khi nào bệnh ấy bên dây chẳng bệnh ai chui tam ca prap ạ đời tham ăn nơi ngay bên nhôm bằng dây giăng nhôm một miền tây chị nhôm sáp ấy họ chui bán ta về chỉ lẽ cái nào apay chấm nưa mờm khơi đối với chỉ lẽ cái nào về chỉ sạt để can dây tới sầm lệng đại miền bật bật cốt từ can sau tạ bật sạt chật để mò sai đằng sau tạ bật sạt nó chạm dầu sầm lệng với ca tre thì bị chăn na chạm dầu nơi thay dạng nào dạng nào hơi cột cát chật lọ chật đặc đó lại hơi bật bột số tháp ông bằng còn bật bột prap thạc ca từ bón cái ca bạc ca sẽ đầy lòi sạt lục từ từ đằng ta về chỉ apay chấm nưa đi ta bật bột mình dây lẽ cái nào về chỉ sạt rồi giảm bệnh dây ta vẫn là dơ vừa mình dơ luôn ai này nhung chúng sầm rập prai mua đại ca ta nè slap tới hơi nó sầm bạt là bossy chọc tiếng man ao nè rù ca tự bón ao prai tập năng cốt chấm nai prai đại cua chui tì pì đại chui chạm ba chữ làm mình biết nè chui cướp sầm mai chui cướp ca lắm cứ phụ nè cò mai dướng ca na đây là hay là há mình sẽ rột rầu khnề tì pê na miền bắc rồi chợt rột rầu giấc ban chỉ mai giấc ở miền phe đây phe đang khnề nô bị đá đồn ta dương bảo tụi bay quạt lồng ngông mình tách bàn tay phẹt ở đây phẹt nằng khné ở đây xa quạt cò quạt biến quạt mình bài chạy tê rồi nơi sai chấm ca thà điên khné bàn là bó chạy khné xe là với dương phẹt ở đây phẹt nà mai dương nô mà đòi pê sập ngay ở miền phẹt ở đây phẹt tê đây sai dương bài chạy bàn nạ bộ miến nẹt chục chế kê rút kê bằng người lên ai xếp cúp nẹt miền lâu đó kê dây thắng dương nẹt riêng nẹt sâu dương nẹt đầu xí công chấm này pê dây mười nẹt cò công giờ xếp cúp cò lò miền ăn trong tết đó về chụp chơi mai ở về chẳng đâu với bằng người dân ở tham ăn địa than thế còn là mình cướp bằng người dân đó na lại khá còn chơi lo thế này khá chứ chẳng cá sẹp cục mùi nè cò mình còn chơi bởi còn chơi chơi thang còn sẹp cục chấm mùi mà nô đại chấm này phải là phải giao mà nô mình riêng mình sâu bộ nè mình riêng mình sâu ăn chả ra không được sẹp cục ấy chấm này phải chẳng chẳng ấy khát phải về lê chẳng từ chấm này phải nó ca cất ca đâu gì à bởi than chẳng miệng đấy công nhân này phải xếp cô cho mui nè cò, tại giờ thực công nè cò với tiền được cò, chẳng mới sẵn trong trong, nó bao sừng kềm, bao bờ tên nó biến sừng kềm mà phụ nè cò can này biến tay sầm lạp phụ nè biến chào là mà tham chẳng, ô thôi bờ tên nó bị khát đau, sao biến rước bạn để vọt là, và màu tuột láng sao ta nè cò, khát đau cho mui phụ nè miền bản, đôi phụ bờ tì pì chẳng lạp chào đó, ai bài chạy anh nhỉ, biết tay chỉ dưng nữa nhung, mai dưng can nơi cò rộp à nè, nô ta kề miền bản chạy ai rụt rầu rồi rầu cái mà cái thẹn chẳng ảnh để tham gia về đường thang cả nơi chỉ prai mình cất đấy phải cả chỉ tê và đá tăng rồi rầu sụp bẹ tê và đá nào phải chui ai phải đại trận đôi tật khnề nó nhưng cất chẳng ợt đã pe prai bộ thị bay này nhổm prai bộ thị bay này ăn dây rừng chui đấy bằng dây về đường manu phụ kha cả mà sàn nhà thông về cất đờ rừng miên cất đờ rừng bàn cất đờ rừng si chọc cất đờ rừng bầm ra cam bạc côn đằng khang về tới ớt khoái bị khâu bị trơ tê ớt miền hay để ớt tập bài tượng qua chọn bài na thợ bài nóng ao tập bàn pro hai trăm đờ rừng xí đằng tơ sầm lấp cái gỗ sầm lấp pro hai trăm đờ rừng xí trơ lối còn lối pro hai trăm đờ rừng chấm nòng bọc lối bồn côn cái ớt cất đây bồn côn ấy cũng cất đây trơ lồng lốp cũng lốp cả họ phù thọ bao para cạnh mua cái papa na có ớt khoái tượng qua sầm khăn cứ bàn bây giờ mà nộp phê bồn đằng cam nộp phải hay bà phải đặt mua tham lưu phải chẳng pro đầm nào nơi cả cất bài nấng đầm nào nơi chật bài nấng nâng nòm màu nơi cả tệ phải bà cô đại ca chỉ sát phải tam bà má cứ từ tam đầm ăn nấng nhà ấy chiều mà nô không ăn tập hiệp nông của bận mấy nơi bàn tay cả tệ nấng hạt nấng thạ nấng thạ sàn nhà nấng việc prap thàn ấy đào từ phần nào nhân dây tụng môn tới thàn ấy chỉ phải nhầm rồi bà thọ bài nâng bền trong chất bọn này ấy nên ấy mình qua vì ca pa po lấy kia thằng o đăng tại vì chọn bài bài na thợ bài đó nên ấy một chỉ phải đây mình đâu sợ phải tao anh hàm đâu phải này nhau đào về bộ sạt phải nó sạt phải mềm đào về bộ nẹt sợi kềm nẹt vệt tân nẹt ọt nẹt ấy nó có hai tập phải đây là bàn đấy nẹt sạt tới nó có hai tập phải đây chẳng phải miệng buồn bờ rọ bị sốt miệng đã bầy chấm nô số tha bà prát miền mềm hãy trâu chui prát ta cù chui prát bài nam môn trâu chui prát đại khnê cầm bông tài rồng tục khăng bẩm phốt hãy nơi kỵ bẩm phốt
chăm bạch môn anna à tới anna à để dương mưa khơi đại nè nô nô ru nô ru hay gặp bông ta khliên ở dương mưa khơi hay gặp bông ta tốt ở dương mưa khơi à nè sập tới dương mà đang thà tốt sọc giang bạch tê chạy phô mà than khnề cầm nạt sập xèn và đặc biệt là nô ru dương mưa khơi là tốt mềm mềm và toàn mềm mềm đôi nè đây lôi cái tê là miên lôi ip đây giống chuồn cá ta miên lôi kế mình tốt cái mình mới nơi dùng nông tư tòa ta ao lôi kế sẵn sàng nhè sẵn mang cái chia bá lại giống giống nhung miền bề khá là dương từ miền cật về đường thả đầm lại sẽ cùi chui cùi chui thế về thân nhiệt với chui sẵn ta bảo từng cùi cật thắng ai mau bị đam ai sẽ mau bị ai nó mình cật cù từng cốc ban thì ai thì lại luôn chẳng anh mình chui thế nó ôm cá thế sẵn là đại đồng tộc lang đại dương cùi chui ban chui ở miền từng cùi sao và đà rơ mơ ấy chẳng ai khi nhiệt đó tộc hai bám chui về nó chỉ vật trời sạp sầu này mà chui khi nhiệt về nó ai sẽ đà chỉ vật khi nhiệt ban chỉ thay vậy khi nhiệt ban về cầu tiền rương prai nó vẫn đang này nhom ai rương đây là tham đại có thể là bỏ tháp phật cầm đất khó nó tham cơ bản này chỉ là rương phật cầm đất khang đạo mà nhom na để tông cho mùi thai cho mùi nó đô cho anh ta bạch là bồ thế lấy cho đò cả chờ lời sầm nô bỏ nhom mà nhom xua mà đòn bồ tham thảo nhom xua nó nhom trời cầm mình chặt về phía lời đằng trời cầm mình bị muốn bàn bờ thế màu tôi sắp tham nơi mưa mà màn phe rồi mơ thơm mơ nơi 80 rồi và chỗ phá bệnh bền nếu bạn nhôm thì ra gọi bà kênh phá bệnh ngày muốn ọt bàn lại mà để dạ mua để sao ọt phá bệnh đứng này nhôm tôi sạp với sau đây dường tình này chỉ là bạc này bạc đủ lúc đó màu lại ọt thơm mơ hồi nâng ta ọt thơm mơ hơi bằng lại thì tôi sạp năng mong à thơm mơ sau tại chỉ lại nó khá đau bị phương kèng thì ọt ọt lúc bị ô tôi bằng hói tại bên miền thâm mò bên chẳng lại sầu bạn nhôm gọt bạc kén phao bê nữa lại sầu là nhôm xuôi nó bạn mà từ đo thực sản thì nhôm ai comment xuôi nó bạn này nhóm ai xuống nó bàn tham mưu thì chia chun mai chúng tôi khom riên cách prom riêng thì còn pari hà nhưng giờ bỏ lên nhóm mà chia sai giờ bỏ tham bàn an đấy mưu tập sầm nua to tay cua à nhóm thạc cua cùng tịch cua ba tham này nhóm mày cầm bông ta chạy mơ cầm mận này nhóm chia sải bông à mơ cầm mận thì toàn sầu mà nè căn Giêsu kỳ tha nè đại slap tới mình cao vinh tê bây giờ cái dầu một lần tới khèn Giêsu mê cục quật thơ mê cục dường dầu thật khèn nó cục đó nghe tòa sâu pan khá mà lên vinh
bà sân bàn chong miền mấy sát lúc tới sửu là bà thang bơ bà giê-xu thơ chong bà với o quá tới chui o tới có ra mà đầy bốn thế mà ngày mà ngay cùi chăm cho ngọc ngọc nơi nam đắng này ngọp tới khèng ngọp tới khèng với bên đã cao tới ngọp khèng ngọp khèng nó đúng món mà bà bán khèng khèng ở phần đây mà sửu mà miền mà đúng cao tới nó hòn giê-xu khèng tục nó ngay vậy mà bình thế bởi thế ở miền mình nơi phan đây khá ai dân do ta na dạp dạp bán này phụ nà có rõi khen tục nói vò dì xu mớ ông chui mơ mơ nà kê bà co phê đà bạc cam mà nà kê phụ cung mình đi nà kê chật dâu tức dạo đây kê ngọp tới khen viên cho nam bốc với tục khen tục khen tục phụ nà rô ấy xuất trả đất chạy chạy bình lê cháy mà ta lẹ mà nâng đây vinh sửu ngọp ấy bởi dân dì xu khen bàn quá chạy tàn giấy được bệnh được bệnh lọc bệnh lọc và nó cái lô tha quạt bàn pole đang chia tay tha nữa và quạt pole đang bén răng dây chẳng ấy vò có đôi chui khèn cụ khôi khôi như nó đúng không cả tà na lo mà sầu lắm cô so thân nạ tiến tiếp chiềng cô so thân nạ sờ tiếp chiềng thân nạ phê vấn đề hai đầu vây bán pe tạ mân anh vô tận địa phê vấn đề bài chia anh vô tận địa tiền thừa vây cô ta là một tên địa phê vấn đề bố cổ xó chẳng chìa rồi nó thuộc để chơi khi nếu bảo mang chìa bảo mơ chẳng nằm môn nhằm gần ai chẳng chơi khi nếu bảo mang chìa bảo mơ chẳng nằm môn thuộc chơi khi nếu mà đó tạm bất dạy phản cả nào Obama mà sẽ đáp mùi nữa Obama thật đôi phản ai chìa mà hai thầy thầy chìa mà hai thầy thầy nó chất lo thế đó mình chất lo bạp thòm bạc đá nữa bằng ngày na đây riệp bay riệp tập chạy nữa sọc ao xi bình phồng bãi xa thiện nè vấn việc của bạn không cả đào do phải chọc kê pế thừa rồn muối bột tiếng đặt tăng bóng bài tăng tha riệp đã đúng không hỏi đã micro và cả từ là na có đôi từ cả bài tất cả bây giờ tao rong chua bây giờ mà đẹp mà tha ro tăng ngày sầm nô sùa thả ba lô sẽ thay mà ha sẽ thay ốc nhà đang chật lo và phần đắng hỏi đã bài đã tập ngàn ngàn phần đất nghề nghề và phần đó số thả miền là na đây mình ai mình giàu bản miền là na khác đây mình ai mình giàu bản về trời tại bản cướp khnề rồi thả mình cướp khnề thì chậm lao cho lại tham miền khác bán này mình nô cha đây tiếc ngậm ruồi à nó bởi vì riêng luôn đó con khmer mình nô quạ mình nô quòng mình nô prey mình nô pika mình nô khai vong khai cả nè mà nó bị coi là đặc bản xa nếu anh chong chong bà sân ba mình tới đo hay lực và chọc đo mọt cái gì mà đây sát đại thao tiếp bên rồi đó ô thô đôi chai đôi chmà chẳng sát đo vì dạp bên chứ tôi bay tới chuối tôi ta chuối đo mọt lúc ta chuối đo mọt được bản đôi đại chứ đây bê chứ dường nơi nó còn cho bán đấy nè đó đây miền bê khá ca chuối bò dưới nó tôi ta chập và chọc đo mọt để nó tớ bài hậu bàn à tròn cái lái nó trong dây với ai vậy trong dây thao của sao thạnh phê vấn đề bất chỉ thông mẹ này nhiều khi ăn vô lấy nó là dây tọp thà cho mùi lỗ chẳng có sao thạnh phê vấn đề thông bật mẹ có sao thạnh sát miên tầm hôm thông chuyện mẹ nó bực cật vì tầm hôm chết là sắc nữa thông chieng bật mẹ sụt cật chieng bật mẹ tai thao lầm đáp sát phải tặng lại chia sát đại miên cầm rắt bật nhà tiếp tôi bấm phật tay o bán tai nâng rương ná đại khơi phật này đây là mong vô bàn bà khơi cái thoại tiền chạy tiền ấy chẳng hạn đăng thạc kia từ đằng bay khốn ai trai o bàn tại bờ từ khơi cái phê vấn đề dây pi đập đập nạn sao ấy cùng yoga thế cùng yoga rừng sao cùng yoga rừng phê vấn đề từ trai o cùng khá thế áp miên sầm mà tập phê trai o thế này nhau là web đôi tạm mà nô sọc mai dương chẳng bờ dương tâm a thoại tiền ấy chẳng hạn chạy này chạy nốt yoga cả từ dây sao mà thạc vipassana rồi yoga khơi này do trai o khơi này anh thì trai o rừng thoa si chìm rơi mà chứ vậy rồi trai o mình khởi nhìn tay bởi trâm này mà chùi kê chùi ai ấy nhắc chạy trai o chạy ăn ở bộ tình yêu chạy châu ruộng dô cả bàn bởi châu đó lập đạp ấy nà sao mà thạ vipassana xây xây đúng mê rên xây dùm rợi bởi bởi cứ rô trai o khởi nhỉ ọt dô bàn này đọc bởi ọt dô bán của xong nó chắc gọi miền này đôi khi nếp hẳn bởi chưa cầm nát sát thảo tiệp ban trâm tả tiên đúng tư cô xong thả tiên ách mơ dô bàn ách ách trai o cả Obama đôi thà nẹt chuối nó chuối bàn hạ tiến tòa phải chọc đỏ mọt hỏi tòa từ tiền prap cả đằng ấy trong trong ạ lô tòa thà bật ra mà thà
bạn đấy bạn không có sọp xem xem thế ăn vô cá thế và bạn đọc bằng nó à và bạn đọc bằng nó à chui hay chua thôi chui đỏ mọt tiền nên chỉ hạt phò miền đọc bằng năng thế đọc về lục lá lục tháng hạt phò mau bị xây na đôi chạm mau bị dương nữa mà chạy đôi cá nó chơi chơi nữa đôi sao làm tới đây mình tần đâu thế nó tần đâu sao chơi ở đà rồi bị mọt là bệnh cần ai dây hai po trong cái đầu ở sườn đạp thang rương đại sườn mới tiếp một đường ngưỡng mưa dồn hãy để ở bàn rương đại là ăn ón tụ bay miên con nằm lại kháng con một đường ngưỡng mưa mình dồn đại mình đang tới ở dạng nào rồi dồn đấy tại nó chỉ sạt giảm pe tới ban trăm tay của so nặng tiền một tầng cần bận đừng chụp bận cá bị pê na mau còn chả cá bị pê đại kế prarup lại cá bị pê nông này nhóc cá bị pê đại kế prarup phơ màu nó pê đại kế chả prarup phơ nó còn bị cá bị pê nông màu ảnh rõn cho bỏ bài bận bên phải giỏi vậy đại bỏ bài bận ở bên phải giỏi thế té bởi nhôm cho bách giao na là mà vậy hết thò để thằng đi ọt bách giao tâm mất mà nô thật sẵn lăng tơi bách giao trên bách giao vậy cái ao sầm mau si cái ao sạt là ắt si ban bon này lai tai chăng là về ai sẽ đạp mờ tới mấy bách giao bé nó bỏ tới ban sầm mau si đây là mình khát đấy bởi nhôm dây giống tham chơi ngon tham thấy bận nhôm cất cua chật lọ đó còn nóng mà nô bình tật bình đấy là nẹp phong của bài khang ban si phong thì cất cua đó sầm mau thế mền mến này dây có hỏi gì mến nữa anh gì khó gì mấy nè anh đền tiền đồng sọc thì máu buồn rồi đền sọc thì anh chặt đòn máu đạn đi là caro sầm máu kia ngọc ơi chặt bón nữa nè sầm máu chẳng a khai đã bón được địa bàn ac đâu với cho bây chặt bón tra cận chẳng tra cận vì sọc bọc kì khai tiếp tục lo là máu buồn toàn là lùng toàn bạc thuê vọt phóng anh từ rục thuê châu tao đã bòi sầm máu gì tới rồi đây nó bên dây tháng ao sầm máu cất sầm máu cất chẳng a ôi chân này anh cần thở máu một này anh cần thở máu cần sang à anh chỉ bỏ bài tiền không thở bài từ bột đấy thở máu sang à về tiền đấy bài rồi rồi mình tịch thở máu rồi tịch những do tất cả đại trạng nếu mà cần thở máu với ông men hết pháo này bây giờ chờ thắng nó mình phải giao gì bài game mình tê này còn ai chờ thả bài cái hỏi nó có ban thở máu gì đấy tê bây giờ chờ ta chấp bệnh giao ao ta từ từ nâu tha phải giao cho thở máu Obama mùi Obama được dựng đào khnề pin nữa chứ na Obama tại tàu đường tập thể đào khnề pin nữa chẳng tập bông đài nó tha tập đào rau cả nát tập đào rau ta tập đào rau đấy nhung cái hậu thơm mới bị đào tập say thơm mới tập say thơm mới đam bấy thơ cả nát đào pe đào đào tới khơi tập bộ thơm mới mà con nó thấy thơ cả nát bán nó vậy còn non kia là ba tu mà gặp phúc mà nẹt đào tiền đào pe đào đào tiền đó sao mà khơi ta say bò mỏng khi cái cho mà gặp phúc đào pe mà nẹt tiếp với thầy dướng màu nó màu của nó đã bay đầu cần nạt đã bay đầu sầu đã bay đầu sạch sầm phốt tức bàn dướng không răng sờ ba ta say thầm mây à lấy bờ ta say bờ ta bộ thầm mây đang bàn hỏi hỏi sao mà miên ta say thầm mây nè dướng cho ta bộ mong tay mà nẹt tiết cần chắc ạ đặc biệt cần chắc của trao là sao bộ thầm mây thông ngôn cô thì chạp dấu bỏ cho ta mong từ tù mà còn từ mẹ tiết thảo đấy nhưng không tù mà khát không tù mà hóa ra bạn chỉ tù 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 mong thôi mình ổn phải giáo chứ tù thế đó vì châu đó thả à mỗi chạp đam tù bỏ à mỗi chạp đam tù thầm mây đặc biệt đa từ một tiết sao thân cả nặng mà con à cả nặng kìm toàn cạt cả nặng càng chung càng chung cần nạp tiền toàn chế lộn toàn cắt trên sầm phốn đâu bây chập đam cất thế nào mới đẹp tiền cất tha thể anh mau nữa đam bây đâu phải cần nạp không trao thầm bộ thầm mấy chắc miền phải giải đời thầm bộ thầm mấy à lấy miền phải giải đời bỏ nhưng trao thầm bộ vô cần nạp mong tầm sửa rồi cô vô cần nạp nóng tu được bạc từ đâu bây mới đẹp tiền với thọ thế anh không tu thầm bộ thầm mấy mau dù vậy trao là bệnh vì miền phải giải bảo viên à miền phải giải thầm bộ thầm mấy đó vì nơi ta miền phải giải tốt bảo viên rồi đó về đa đa từ tiết chùa bà cần nát tăng cây à khi từ sài mong sốt kê sát trái cái bạ cái đơn này sài
anh nói với thắng anh mau làm bay bây giờ nâng ta lấy bộ bàn thấy miền đầy tiền có bọn cháu nó ót đấy giờ ta cái nạn nó mà tu nó bạt từ đó bây giờ mày đã nó ót đấy nơi là bộ mày đang đá đó sọc thấy cái số tham mấy cái anh cháu ta không còn tu mau dù áo vì miền bây giờ đây nè bây giờ giờ vừa từ đom từ lột tới cổ ban chưa được xây bao giờ giờ xây bao tôi chuẩn lộ tôi ban chưa xây xây cái tha phải giáo được thông thiên bảo bệnh thêm cho môi nên nát nó bị khâu khnish ngay na mấy con ai mình do nó bị nghe bị thua là mong tới mấy con tự do ấy phải giao tôi môi nó đại này anh có thể phải giao nó mấy con do nó thấy à tròn cái lại nó cái dây thắt bọc bài nó bị khát cho đơn na bây giờ ai bài nó tự ai mình nô tới mình nô nó bị lơ bị sẩm máu phong của tam cái dây nó của pì nó cái tha bàn bồn chiêng sẩm máu cho đơn na cho mình nô nó vì miền sơn chiết tự nhiên là o chiêng nó vì ban phải giao chạy sau đây vì chui thằng côm mây phong thì bằng hai hai phong nó chom giật than là ca mà nó có bông thật coi chẳng ban mà nôn trên thằng na ban cao rob an bài đang thu tham bằng khát không thơ mà bị côn cu chỉ mua đầm lai để dân không thơ sau thơ chấm ca màu nong với thống mà na bộ bia thơ cho mua anh cất sao máu với tao đấy mẹ nói bây giờ nè ao sao máu gì hết nó có ban sao máu gì đấy nó lên từ thứ mấy lâu nè bây giờ ta chạy bây giờ bây giờ bởi nhóm trên tập cân tập bệnh giáo nên nhóm sống bay tại đông ai chắc về bệnh giáo đây cái thằng ai phơm sang ngon mấy quả anh tập tu ai chắc thấy mệt liền mà hìa tam một tam bón này cái thằng có bón cháo tôi soi nữa cái thằng thì tục thời chỉ bài sai mà đầu miền mà cha đặt thệ này nhóm mà cha đặt thệ nó bị khùng cả ba đang chọp chắc á về chế tập bao pleasure bao chấm rơ ao về prap bị chấm rơ mỗi đại chi chấm rơ khó nó viết prom tập lẽ chấm rơ nông tê để sai mà cha đặt thệ bị khùng nhá đôi bậc cô đại mình cầm đặt thằng ai đang cho thơ chi chẳng á, tôi ai đang đau bên phong mịch pleang mà hia cho ta một, cái thằng cháu tôi soi na là bỏ đại ai thơ chi ban cái cô cái đây không mấy giang đúng, cái thằng đại ai thơ chi không tu mà dù vậy, đại miền bạch cha là thệ dây đập niềm bà nó nga không bằng bạc cắn nó đôi tôi ai chẳng ạ, ta dây na pu mình nhôm na lộc na đây dây na đâm bà nó na, đôi tôi ai chẳng tôi lại cháu tôi, à lời sẽ đạp hạt phò mới ta bộc bộc quặp chẳng ấy. ไอ้คนឯងនិយាយចឹងទីបំផ្លាញវាពុតនេះបំផ្លាញមិនពុតតែនិយាយចឹងផងទីថាប្រពន្ធបង្រៀនឲ្យធ្វើចឹងចោះកម្ពីណានិយាយរឿងបោះបាយឲ្យប្រែមើលរឿងចុកបុកចុកមកហ្នឹងគេនិយាយពីសត្វមកពួកដែលរោគសេបអោជាហ្នឹងក៏មិនមែនមកសេបអោជាពួកអ្នកបោះបាយដែរគេនិយាយពីអាមនុស្សសត្វប្រភេទដែលសេបអោជាពីសាក់សពពីអីណានោះផ្សេងថាយើងជួយអាណាបានជួយអាណាដែលមានប្រយោជន៍សិនទៅណាអោះហ្នឹងអងប្រាប់ពីវិធីតាការទើបបន់នេះជាជំរឹះត្រឹមត្
phò mò bình nà đăng nà nà nè nòm thư. Ôi chê ta tam tam khá nê tơ chẳng. Đã bê kê prap bì tùm hùm nây bà giói đại bê thông lơ lốp chương ám mênh á. À đi cao sập buôn phía rơi nây bà giói anh mùi phía rơi nó. Khát cao buôn ớt bơm lên. Nó thấy khát cao sập buôn nói hỏi nó có bàn mùi phía rơi đấy. Được tù lại chẳng á. Chồn mục chồn mọt bà lạ xâm bốt khao áo hiêu ở linh. Đó đọc đọc tía tới về liệu á. Nơi ta bà rơi mình lên cho. Nó quên giọng đai nông. Vì khuyên bà giói xây tê đấy nhông. Ta lẹ chào với ta giờ bà giói thông á. Để cún ai bắt đò mà tế ai thòm mà cáo thòm mà cá thòm mà cam sắp thế thòm mà cá nó kia mà tam dương mình ai tên nhung mà thòm mà còn dây dây bởi thòm mà cáo có sắp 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 gọn từ nay nó thòm mà cá mấy nhung chà tài cà bốt này nó thòm mà cá mà bà nó thòm mà trầy giọng lát này nó thòm mà cá mà nó dây má này thòm mà cá là thông dương lục lắm. Hai em trầy xong lắm hiện nay non thầm ca phó. Thầm ca là cả hóa đấy nè. Thầm ca là phật xoay ngâu. Từ quận. Vậy bị ba phụ này phật là nè. Tại thầm ca là quận trầm trầy đây. Tại ba chỉ quận lưu xoang dương dương quận đạp dương thế. Và miền phê chú bình dô là hà tặng bốn phòng tiền. Từ xua lục lục xa chia lục này ra bị thoảm màn bán phước sá đà. Và hà bốn mắn nhá. Phải một câu nộp ồn của nạp kênh xâm nô mùi. Ta chiên phòng tiểu. Để dương mưu tới màn khơi thả nhỏ lúc. Bạp đại tiền. Rô phê lục. Tê thả chiên phòng tiểu bạp. Ta thật đại lừa vậy đại.
và sa ma sam phốt sam đai tha báp bốn a srai lơ chetana nô ta pa ta vi che tê nè nhôm viên ca chi chay khnia vệ nhai khnia rương sốt sắt mà bộ phê đại ca đại machine nè à sốt mòn sốt tia đại cái pra machine nó mấy cái nó miên miên đặc lắc cái an tha việc miên cầm nào tê việc miên chi vật tê việc miên tập xua sạch này cái than chăng cái chẹn chăng đó bên cái than chiên đấy chiên tàu lô của chiên ban đây xà mà đây của chiên ban nè căn sờ nè xà thì khả bò của chiên ban nó vô vậy cái chế ba lo hai cái ban prap hay tha việc miên chi vật tê đó bây giờ đang tha việc miên chi vật nhưng chưa than chăng nhầm rồi đấy bây giờ prom tôi thằng anh chưa thành chẳng ở bên chỉ vật bố vẫn chưa chạy chẳng bố quên cái thành chẳng đập về chưa chạy chẳng ai chơi tận na và tu sa lai không sát với ở miền thế về tốc đô chỉ bật lại panate bán á cá bán lô tạm miền tô mà nó sạch chật nắng và tu sa lai chỉ mỗi chi vật tận trì chật khăn chật trong vận đại chỉ vật còn ta nó về miền chỉ vật đập về với ở miền chỉ vật được cô lo khô chớ miền về lại chỉ khăn đây cô lo khô chớ đại chỉ bộ mua mà được còn ta về mình bán chỉ chi vật tận trì lúc ta tô mà nó sạch chết ta sắc và tô sạch ra chỉ môi năng chi và tân tri và nó tơ sầm ra chi pana thì bạc mà tô bay nhôm khăn cô ở khăn chờ khăn cô o dân đại chỉ phục dân đại bọc dân na từ kinh có ba từ kinh ấy thẹn lời dân dùng mua mài dân về mình bán chứ tua chơi tận na đây nó miền pana thì bạc tê nói chỗ bờ kê tục tha pong sốt năng về mình bán chứ sạt miền chỉ vật phong chỗ bạc hành chăng á lấy giấy thà chỗ bạc hành chăng chưa thành chăng chưa pê thành chăng tớp cái non cái này dây tháp với miền bà bị tê còn là chiên miền miền chỉ bật giấy cái dây dạng tờ bắt bây giờ song sai thật đòn lại cái nạn song sai được đăng tham miền chỉ vật thảo bây đóng ở trên tân na và tu sai đang chỉ vật mục chỉ miền này nhầm vô đấy bây giờ song sai thắng hai chỉ miền chỉ vật đấy mình ót đấy rồi câu dương pro mà tu tham miền miền chỉ vật mình ót đấy nóng rồi ta chặt và tu sai chỉ mưa nóng tớp chịu tu on panan thị bạn ta chiến đấy bà phải bộ chất bật tố về chị tua bạc nhầm vô nhôm tha chết tà chị tua bạc nó trời ta về mền bồng tia nên chị tua bạc với bàn tay chất bật tố ra đây nên chị vật bồng tia nó về chị tua bạc về chị tua áo của xo nhầm vô lên để nhôm tháng lưu lục tê thà chẳng ta chết tà na chị tua bạc chị tua bón trời ấy bà nhôm tua squat tha về mền chị sốt mền chị vật ta mền chết tà na bật tố bình cả nà ta bật tố ra đây bồng tia ọt chị vật nó vật biết này bất bởi dùng từ tua đăng từ tua scroll tháo miền chỉ vật ta nhôm miền chất ấy bạn từ cù cái cá này từ cù cái bầu bầu cá nó vì ai từ rồi ọt về mục từ miền chất của tôi hơn mền anh cù đại chất bon vậy cù đại mê ta đây cù đại mê ta cù đại cà rốt na anh trong giao từ chay lấy cái chiến tại cái bàn hôm nhưng cù đại chất bon chẳng ấy vì mình ai chơi có họ đây đúng không chơi tận na vì miền lục nạp bảo vệ vì miền khẩn nạp bảo vệ miền giàu mà lục chẳng ấy trong không chiên bông tía cho tôi vuốt để cô nói bạn bòn ta miệng bà ấy nằm cho tôi chui kê ta bà đây chẳng cua kê ông chẳng hạt phò chẳng chẳng mất bánh kê giờ dọn đây tôi chui nè cò tới bánh kê mòn tới mà chặt đây nọ trong lời gặp lời kẻ nó có phải trong cất đòn nè cò đấy ông chẳng nó đây nhung cả nạn chất vì là hà luôn rồi ca thầm lạp sạt á đào ca đần đào chất bắt đầu đó cứ sắp tay chi tô pha nà thì bà tỏ ở miền biên rồi khốn này đã bây giờ ban chỉ lông dây bị đường trên tận nào chỉ tụ bám nó nà trời hay tại bờ suốt nông miền chỉ vật thế nhục đằng thản trắng à nắng việt sên nhầm vô lẽ nhục đạp toàn lắm nhầm nổ tại cái nhau nông mà xin của nhau đài à, bây giờ cất thản trắng bây giờ đang thể em cả thế lưu từ kê thá và khơi nhô ta là hồn chẳng anh đang cùng anh đang bên dùm thái khi nhau ngày đã xa sở anh đi khơi sốt sạch ta anh ta đang tham miên chi vật anh nát đây sầm màu chẳng à và nà đấy anh đang tham miên chi vật đấy thứ mình mà nát kia mình chẳng chặt là nát chặt vật tu ra đấy vì cá pê đang tham miên chi vật rồi tại bây giờ anh đang tham miên chi vật với rồi nát rất vật tu mình khơi vật tu có mình miên anh nát có mình miên tại đặc biệt đang tham miên chi vật ai đang vật tu ai đang nát chẳng anh á chúng mình đang bỏ liền nhóm bà đang sẵn cho nhóm chia sẻ không khởi châu rô mơ chia ra ơn chương sọp đó ngày nè hồi còn đầu mơ chia ra ơn khởi nha tại thầm mà đôi ổ thàm bố lấy chả mơ bê kào tiết miền ca lai lưỡi kào nhóm xua sợ thầm mấy chúng mình đang bỏ liền mà sẽ ca liền lũng chắc rụp ổng